Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa 230 FM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Disyembre 24, tuig 2024. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. 12 oras na lang, 4 minutos kag 31 segundos, Pasko na. Sa gihapon ini wala gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapangunan dalaguan karon nga mga balita, mga nagabaligya sa lechon sa Arevalo, mas madahog ang baklanay subong ko ni panggid sa nakaligad sining katuig. Samtang baligyanay naman sang baboy kag sa subong siniyang Christmas holiday. Sinakuay na, masobra 400 ka mga baboy ginihaw halin pa kahapon. Publiko, dako ang posibilidad nga makaangkon sang balatian kag injury subong nga holiday season kung hindi mangin mahinalungon kag responsable sa pagkaon sa dalanon. Kag ang dalan la, konstruksyon sang dalan sa barangay Sinamay Alimudyan, no? Isa na katuig wala pa matapos, so naguntat naman kuno kay way na sa may nagaobra o tinong natabo sinadira banwa. Muni madalagkuan ang mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay Sauto. Samtang sa karon sining tinion ginapanilagan kag ginabantayan man naton ang hulag karon sang tiyempo kay may 3 ka mga weather system nga magadala sang ulan sa bahin sang pungsod na Pilipinas tubtob iya adlaw sang Pasko. Ini sandig mga biyan sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kun Pag-asa. Ang pungsod ekspektaron nga mayara sa lapta-lapta sining pag-ulan kag pagpanagoob tubtob sa adlaw sa Pasko bangod man sa epekto sa 3 ka mga weather system sa pahayag sa Pag-asa. Sa aton sining mga kabombo ang tropical cyclone na Rumina o kun iya sining international name is Pabuk. No, ang hindi na makapekto sa area sang Palawan kag Calayan Islands. Pero ining gina-estimate karon nga yara sa 250 kilometers northwest o kung west-northwest sa Calayan ara sa gwa sa Philippine Area of Responsibility ining si Pabuk o kung si Bagyo Rumina. Ang convergence o kung ang pagsugatan na isang mainit kag malamig sining hangin o kung ining share line nagapekto karon or magapekto sa Eastern Visayas, Cagayan, Bicol Region, Calabarzon, ining Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, kag Quezon, subong man sa Mindoro, Marinduque, Romblon, kag Palawan sa sulod sa 24 oras. Sa piyak sining bahin, ang northwest monsoon or northeast monsoon naman o kung ining abihan magapangibabaw kag babatyagan sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Bulacan, Nueva Ecija kag nabilin nga bahin sa Luzon. Asandig iya sa 5 a.m. advisory ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sang magalumon kag subong man madulom sini iyang kahawaan nga magadala sang localized thunderstorm. So sandig sa Pag-asa lauman nga tubtob Christmas Day ang pungsod ang makangkon sang lapta-lapta sini iyang pag-ulan kag pagpanagoob bangod man sa nagaeksister sini nga mga weather system. Ang dugang nga detalye ka mga balita, impormasyon, balita lokal, balikanta
sa panay nga pagpangalagan sa mumuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ika-24 sa buwan ng Disyembre, taong 2024. At ngayon po ay bisperas na ng Pasko at sa ating pong Christmas countdown, meron na lamang po tayong nalalabing 11 hours and 59 minutes bago ang pagdiriwang ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, flood warning muli pong itinaas sa 7 rehiyon sa buong Pilipinas ngayon pong bisperas ng Pasko. Ang Philippine National Police nagpaalala sa mga pasaherong pauwi ng mga probinsya tungkol sa mga at-the-moment post ngayong holiday season. Ang 2025 General Appropriations Bill, nakatakda namang lagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Disyembre at 30. Ang Commission on Elections naman itinuturing ng election-related violence ang mga naging karahasan sa mga kandidato. Tinitignan na ang mga lugar din na ilalagay sa areas of concern. Abangan sa ating provincial report, mamaya Provincial Governor ng Negros Occidental nagangamba sa epekto ng ulan sa Bulkang Canlaon dahil po yan sa 3 milyon na cubic meter na lahar deposit. Sa international news, tutukan po mamaya ang China muling nagpahayag ng pagtutol sa bagong US military aid sa Taiwan. At sa sports balita, itong si Joel Embiid na eject sa laban ng 76ers at ng Spurs. Ang Sixers ipinagkiganti ang pagpapalabas kay Embiid. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Muling naglabas ng General Flood Advisory ang state weather region sa buong Pilipinas. Binubuo ito ng Region 4A o Calabarzon, Region 4B o Mimaropa Region, Region 5 o Bicol Region, Region 8 o Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula o Region 9, Davao Region o Region 11 at ang Region 13 o Caraga Region. Ang mga naturang rehiyon ay inasahan pong makakaranas ng mga katamtaman hanggang sa malalakas na pagulan dahil sa pag-iral ng shoreline at northeast monsoon. Sa mga probinsya na nasa ilalim po ng mga naturang rehiyon, narito sa Region 4A, mga kabombo, asahan po na makakaranas ng mga pagulan ang mga probinsya po ng Laguna, Quezon, Batangas, Cavite at ang Rizal. Nasa mga screen po ninyo, makikita po ninyo mga kabombo, ang listahan po ng mga naturang probinsya kasama na po kung saang rehiyon sila nabibilang. Sa Region 4B naman, kasama po dito ang Oriental Mindoro, Palawan at ang Occidental Mindoro. Sa Region 5 o Bicol Region, kasama po dito ang Camarines Norte, Camarines Sur, ang Albay, Sorsogon, Catanduanes at ang probinsya ng Masbate. Diyan sa may Region 8 o Eastern Visayas, kasama ho rito ang Leyte, Eastern Samar, Northern Samar, Samar Province, Biliran at ang Southern Leyte. Sa Region 9 o Zamboanga Peninsula, kasama ho rito ang Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur at ang Zamboanga Sibugay. Diyan naman sa may Davao Region o Region 11, kasama ho rito ang Davao del Norte, Davao Oriental, Davao Occidental, Davao de Oro at ang Davao del Sur. Sa Region 13, mga kabombo, kasama ho rito ang Surigao del Norte, ang probinsya ng Agusan del Sur, Dinagat Islands, Agusan del Norte at ang Surigao del Sur. Muli pong ipinapaalala ng Weather Agency ang mahigpit na monitoring sa mga mabababang lugar at mga kabundukan sa mga nabanggit na probinsya dahil doon ho sa banta ng biglaang pagbaha at maging ito hong pagguho ng lupa.
Samantala kuha naman po tayo ng report mula dyan sa Philippine National Police. Nagpaalala po ang pambansang pulisya sa mga pasaherong pauwi ng kanilang mga probinsya tungkol sa mga at-the-moment posts ngayong holiday season. Kaugnayan, kuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Bea Piniza. Nagpaalala ang Philippine National Police tungkol sa mga maaaring banta ng cybersecurity threats ngayong holiday season, lalo na't maraming nagsisiuwian sa kanilang mga probinsya at walang maiiwan sa kanilang mga tahanan dito sa Maynila. Sa isang pulong balitaan ay nagbigay ng abiso si Philippine National Police spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo na iwasan muna ang pagpo-post ng mga larawan o at the moment post sa mga social media platforms dahil maaari niya itong maging mitsa na isang krimen. Maaari niya na maging dahilan nito upang malaman ng mga kawatan na wala ang mga ito sa kanilang lugar at maaaring gamitin na pagkakataon para paglooban at pagnakawan ng kanilang tahanan. Ilang mga probinsya o even abroad po ay iwasan po natin yung mga tinatawag po natin mga at the moment post po. Alam po natin yung ating mga kababayan na hindi po talagang i-share yung kanilang mga ganap sa kanilang mga respective social media. Ay yan din po yung nakikita opportunity po ng mga kawatan po, yung mga cyber criminals kapag ina-announce nyo po na papaalis na kayo sa bahay, nasa terminal na kayo, papasakay po kayo sa aeroplano at nandun na kayo mismo sa inyong destinasyon, ay iwasan nyo po na mag-post po yan. Kung hindi talaga may iwasan na i-share nyo po yung mga kaganapan nyo po sa buhay, ay pag nakabalik na po kayo doon sa inyong mga tahanan yung i-share yan dahil parang in-announce nyo na rin po sa mga kawatan na kayo po ay wala doon sa inyong lugar at yun po ang gagamitin po din ang pagkakataon para pasukin po yung inyong mga bahay o yung inyong mga tindahan. Dahil bisperas na ng Pasko at papalapit na ang bagong taon, inaasahan naman ng pambansang kapulisan na mas magkakaroon ng dagdag na bilang sa deployment na kapulisan sa buong bansa. Katunayan anya ay nagbigay na ng discretion si Philippine National Police Chief Romel Francisco Marbil sa mga regional directors para sa adjustment ng deployment sa mga malalalim pang lugar sa bansa. Inaasahan po natin yan. May posibilidad po na dumagdag po yan po ay bisperas na po ng Pasko at habang papalapit po yung bagong taon, yung ating mga regional directors naman po ay binigyan po ng discretion ng ating GPNP para i-adjust po yung kanilang deployment po, lalo na may mga tinitignan po tayo mga mahalagang petsa po dyan na kakailanganin po ng dagdag na seguridad, lalong-lalo na po doon sa mga vulnerable at malalayong police station po. Samantala, nananatili naman sa heightened alert ang kanilang ahensya na siyang epektibo noong December 15 para sa kaligtasan ng publiko ngayong Pasko at bagong taon. Ito ay para masiguro rin na may sapat na bilang ng kapulisan na siyang maitatalaga sa mga area na makakaranas ng concerns ngayong holiday season. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, hangad ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources National Director Isidro Velayo Jr. na magkaroon pa ng magkaroon pa rin ng masaganang Pasko ang mga mangingisdang Pilipino sa kabila ng sunod-sunod na mga kalamidad na tumama sa bansa nitong nakalipas na buwan. Sa mensaheng inilabas ni Director Velayo, inimok nitong mga mangingisda na ipagdiwang pa rin ang Pasko ng may pasasalamat at may pag-asa. Ang kwento ng pagpupursige at katatagan ng mga mangingisdaan niya ay nagpapakita ng tunay na diwa ng Pasko. Kinakatawan ng mga ito ang pag-asa, pagkakaisa at pagmamalasakit sa kapwa. Ayon sa pinuno ng Bureau of Fisheries, ang mga mangingisdang Pilipino kasama ang mga magsasaka ng bansa ay ang nagsisilbing pundasyon ng food security sa bansa. Nagsisilbihan niyang bayani ang mga ito sa kanilang araw-araw na pagtatrabaho at lubos ang pasasalamat ng pamahalaan sa kanilang pagmamalasakit. Patunay dito ang matatag na fishing industry ng Pilipinas. Naritong bahagi po ng kanyang pahayag. Bagamat marami po sa inyo ay nagdiriwang ng may bigat sa puso dulot ng sunod-sunod na kalamidad na dumaan sa ating bansa nitong mga nagdaang buwan, naway ang panahon ng Kapaskuhan ay maghatid sa ating lahat ng kasiyahan at pag-asa. Your story of perseverance and resilience reflects the true spirit of Christmas, hope, unity, and compassion for others. Kayo pong mga mangingisda at mga manggagawa sa sektor ng pangisdaan, kasama ang ating mga magsasaka, ang pundasyon ng kasiguruhan sa pagkain ng ating bansa. Kayo po ang bayani
ng industriya ng pangisdaan at pagsasaka at lubos ang aming pasasalamat sa pagpupunyagi o ninyong maiangat ang antas at kalidad ng industriya. Inuri rin ni Director Velayo Jr. ang kanyang pagpupunyagi ng bawat mangingisdang Pilipino na itaguyod ang fishing sector. Muli ay tiniyak ng opisyal ang pagsuporta at pagpapatuloy ng mga programa ng Bureau of Fisheries at ng pamahalaan para matulungan ng mga ito na maiangat ang kalidad ng kanilang pamumuhay. Pagtitiyak pa ng opisyal, walang ibang hangad ang pamahalaan kundi mapalago kapwa ang fishing industry at ang kabuhayan ng mga mangingisda. Ang pamahalaan sa pamamagitan ng DABFAR ay katuwang ninyo sa pagtataguyod ng inyong kabuhayan sa pamamaraang likas kaya at makabubuti maging sa ating kapaligiran. Hangad po natin na maging matatag at malago ang industriya nang sa gayon ay mapakinabangan ito ng mga susunod pang henerasyon ng mga Pilipino. Sa pagdating ng bagong taon, makakaasa po kayo na pag-ibingin pa natin ang mga serbisyo at programa para sa sektor. Mensahe po yan ni Director Isidro Velayo Jr., ang National Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Samantala, nagawa naman pong mapigilan ng mga port authorities ang tangkang pagbiyahe sana ng isang lalaki ng iligal na droga sa may port po yan ng Matnog habang nasa kasagsagan ng holiday rush. Batay sa report ng Philippine Ports Authority, isang lalaki ang biglang tumakbo na magsagawa ng security inspection ang mga otoridad sa naturang pantalan at basta na lamang iniwan ang kanyang bag. Sa tulong naman ng K9 unit ng Philippine Coast Guard, agad na isinagawa ang pagsusuri sa naiwang bag kung saan ilang sachet na nakalagay sa isang maliit na karton na naglalaman ng pinaghihinalaang iligal na droga ang nakuha. Tinatayang may bigat ito ng 1 kilo. Sa kasalukuyan, patuloy na iniimbestigahan ang naturang insidente habang isinasa ilalim na rin sa karagdagan pang pagsusuri ang iba pang laman ng bag ng tumakas na lalaki. Kasama na ang kanyang pagkakakilanlan. Matapos nga ang insidente, nagsagawa muna ng mas mahigpit na inspeksyon ng mga otoridad sa mga bumibiyahing barko at maging sa passenger terminal building. Ayon sa Philippine Ports Authority, ang pagkakapigil sa tangkang pagbibiyahe sana sa kontrabando ay resulta po yan ng mas regular na inspeksyon na ginagawa sa mga daungan kasama na ang mga law enforcement agencies. Oras na natin 13 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Hindi mangungulekta ng toll ang ilang mga expressway sa piling oras at araw sa kasagsagan po ng holiday season. Ayon sa Metro Pacific Tollway, maaari pong mag-avail ng mga motorista ang toll-free passage o ito yung libreng pagdaan sa ilang mga expressway katulad po ng North Luzon Expressway, sa Subic-Clark-Tarlac Expressway o mas kilala sa tawag na SCTEX, sa may NLEX Connector, sa Cavite Toll Expressway o Cavitex at ang Cavite Laguna Expressway pagsapit po ng alas 10 mamayang gabi po yan, Disyembre 24. Magpapatuloy po ito hanggang alas 6 bukas ng umaga, Disyembre 25, araw po ng Pasko. Muli itong ipapatupad mga kabombo sa mga naturang expressway pagsapit ng alas 10 din ng gabi, Disyembre 31, bisperas po ng bagong taon hanggang alas 6 ng umaga ng Enero 1. Maliban sa naturang schedule, ipapatupad pa rin ang regular toll collection sa kabuuan po ng holiday season. Sa kasalukuyan, ipinapatupad ng naturang mga kumpanya ang Safe Trip Mo Sagot Ko bilang pag-alalay sa mga motorista. Kasabay po yan ang inasahang 10% pagtaas ng bilang ng mga biyahero hanggang sa Enero 3. Nagdeploy na rin ito ng kabuuan na 1,000 at 500 ng mga patrol officer, mga road marshal at mga security at incident response team. Samantala naman, update po na obserbahan ang nasa 4 na ash emission events mula sa Bulkang Canlaon na nagtagal ng 4 na oras at 35 minuto nitong araw ng Lunes. Base sa monitoring ng PHIVOLCS, umabot ang makapal na plume ng hanggang 1,200 metro na taas at naobserbahan din ang patuloy na digasing na may occasional ash emission. Samantala, nag-issue naman na ang ahensya ng notice sa pagtaas ng volcanic ash emission mula sa Bulkang Canlaon matapos ang patuloy na pagbuga nito ng maitim na abo.
Ayon sa PHIVOLCS, mula alas 11:45 ng umaga, naglalabas ang bulkan ng maiitim na abo mula sa summit na sinabayan pa ng mahinang volcanic quake. Lumikha naman ito ng maitim na plume na tinatayang nasa 1.2 kilometers ang taas na napadpad sa hilagang kanlurang direksyon. Inaasahan naman na babagsak ang ibinubugang abo ng bulkan sa mga komunidad sa Hilaga, Kanluran patungo sa kanluran ng bulkan sa Negros Occidental. Maliban dito, naitala din po ang nasa 24 na volcanic earthquakes, kabilang dyan ang 4 na napakahinang volcanic tremors na nagtagal naman ng hanggang 4 na oras at 35 minuto. Ito ay mas mataas kumpara yan sa 15 na volcanic earthquakes na naitala noong linggo. Nauna naman na pong nananawagan ang Task Force Canlaon ng immediate mandatory evacuations sa loob ng 6-kilometer extended danger zone matapos nga pong magbuga ng maitim na plume ang bulkan na umabot ng muna sa 1.2 kilometers na taas nitong nakalipas na araw. Sa iba pang mga updates, nagpaalala muli ang Land Transportation Franchise o Land Transportation Office sa mga motorista kasabay po ng inaasahang paglubo ng mga last-minute traveler ngayon pong araw, Disyembre 24. Ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza III, kailangang dublihin ng mga tsuper at mga motorcycle rider ang kanilang baon na pasensya habang nasa kakalsadahan. Babala ng opisyal, huwag pairali ng init na ulo para hindi humasangkot sa mga insidente ng road rage o masangkot sa mga awayan sa kalsada. Pinapaiwas din ng opisyal ang publiko sa mga sigawan o pag-aawayan kapag nagkakasagian o nasasangkot sa mga road accidents. Bagkus, mas nakabubuti lamang anya na pag-usapan na lamang ito o kung hindi man ay tumawag na lamang ng mga law enforcers o kung hindi man mga traffic enforcer. Pagtitiyak ni Assistant Secretary Mendoza, nakadeploy ang maraming traffic enforcer nito kasama ang mga law enforcers, mga deployed personnel mula po sa mga lokal na pamahalaan o mga local government unit at Metropolitan Manila Development Authority para ho dito sa Metro Manila para umalalay sa mga ito anuman ang kanilang mga pangangailangan. Samantala, nag-aalok rin ang grupo ho ng transportasyon na Manibela ng libreng sakay para ho sa commuter ngayon pong Pasko at sa Bagong Taon. Sa isang statement, sinabi nitong si Manibela President Mar Valbuena na nagbibigay sila ng libreng sakay para humaibsan ang gastusin ng mga pasahero ngayon pong holiday season at bilang pasasalamat na rin sa mga commuter para sa kanilang suporta sa kanilang laban. Tinutukoy ni Valbuena ang isinusulong ng grupo na pagpapatigil doon sa consolidation program sa ilalim po ng Public Utility Vehicle Modernization Program o ngayon po tinatawag na itong Public Transport Modernization Program ng gobyerno. Magsisimulang kanilang paghatid ng libreng sakay mula alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at mula alas 4 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. Ang bawat jeep na lalahok po rito mga kabombo, meron daw hong nakalagay na karatulang libreng sakay. Kaya hanapin na lamang kung ninyo yung karatulang ito. Samantala, ngayong Kapaskuhan, ipinaabot naman ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang kanyang taos na pagbati ng maligayang Pasko sa bawat pamilyang Pilipino, nasaan man silang panig ng mundo. Ayon sa leader ng Kamara de Representantes, ang panahong ito ay simbolo ng saya, pasasalamat at pagmumuni-muni at isang pagkakataon na maipagdiwang ang pagmamahal at pagkakaisa na nagbibigay sa bawat isa bilang isang bansa. Binalikan din ng House Speaker ang mga hamong pinagdaanan ng ating bansa mula yan sa mapaminsalang bagyo at iba pang kalamidad na sumubok sa katatagan ng mamamayan hanggang sa mga ingay at hidwaang politikal na nagtangkang magdulot ng pagkakawatak-watak. Pero nananatili daw na matatag ang diwa ng pagkakaisa, malasakit at pananampalataya ng bawat Pilipino. Dagdag pa ni House Speaker Romualdez, hindi naging madali ang taong ito, lalo na para sa mga nawalan at naharap sa matitinding pagsubok dulot ng magkakasunod na kalamidad. Gayunpaman, ayon sa House Speaker, sa gitna ng kahirapan, nasaksihan din ng mga Pilipino ang mga kabutihan at bayanihan na nagbigay naman ng inspirasyon at nagpatibay pa sa buong komunidad. Sa biyaya ng Diyos at sa hindi matitinag na katatagan ng sambayan ng Pilipino, sinabi ng House Speaker na sama-samang nalampasan ang mga hamon at pagsubok na dumating. Hinimok naman ni Speaker Romualdez ang bawat mamamayang Pilipino na sa pagharap sa bagong taon ay bitbitin natin ang pangako ng mas maliwanag na bukas.
Umaasa rin si House Speaker Romualdez na maghahatid ng liwanag ang Pasko ng kapayapaan, pagmamahal at saya sa bawat tahanan at puso. Samantala, kuha pa tayo ng mga dagdag na development mga kabombo. Ito hong 2025 General Appropriations Bill na katakdahong lagdaan ni Pangulong Marcos sa Disyembre at 30. Paki-update po tayo sa linya ni Bombo Annalise Soberano. Kinumpirma ni Presidential Communications Office Acting Secretary Cesar Chavez na lalagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 2025 national budget sa darating na December 30, 2024. Ayon kay Chavez, gagawin ito ng Pangulo pagkatapos ng Rizal Day event. Una nang sinabi ng Presidente na lalagdaan niya ang higit 6 billion budget na pondo ng pambansa at hindi magkakaroon ng reenacted budget. Nitong mga nakalipas na araw, puspusan ang ginagawang pagbusisi ng Pangulo kasama ang kanyang mga economic managers sa national budget, particular sa mga insertion na hindi kasama sa original na budget request. Hindi naman binanggit ni Chavez kung ano ang mga pinapyas at anong ibinalik at pinanatiling pondo. Una nang inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nais niya ibalik ang pondo ng Department of Education habang suportado nito ang zero budget para sa PhilHealth. Mananatili lamang dito sa Metro Manila si Pangulong Marcos ngayong bisperas ng Pasko. Matatanda ang kamakailan sa panayam sa Pangulo sa Malacanang itatawid niya ang December 2024. Kaugnay nito, wala namang inilabas na abiso ang palasyo hinggil sa anumang public engagement ng Pangulo. Bukas naman ay inaasahang bibiyahe ang Pangulo kasama si First Lady Liza Marcos sa lungsod ng Baguio City para doon magdiwang ng December 25. Inaasahan ding uuwi ang Pangulo sa Ilocos Norte sa araw ng Pasko at mula doon ay babalik na siya dito sa National Capital Region. Live mula sa Malacanang, Bombo Genesis. Oo. Doon sa may part ng Kamara, may mga balita ba kung, possibly na i-transmit ni Pangulong Marcos yung ilang mga detalye kung ano yung mga tinapyas or mga idinagdag? May mga ganito bang balita? Wala pa so far. Sa ngayon, wala pa Bombo Genesis, no? Pero yung unang sinabi ng Pangulo na ang gagawin talaga niya, nais kasi niyang maibalik ang pondo ng Department of Education dahil nasa 10 billion yung nawala sa kanila, Bombo Genesis. So, ito ay gagamitin para sa mga computerization ng departamento, pero suportado niya yung zero budget sa Philippine Health Insurance Corporation. Pero tinitignan din ng Presidente, sinabi niya na may mga nabago doon sa budget request ng mga department, no? Kagaya ng Department of Public and o itong DPWH at iba pang mga ahensya ng gobyerno. So sabi niya magkakaroon ng bahagyang pagbabago sa nauna nilang request na pondo. So sa ngayon, Bombo Genesis, aabangan natin yan kung ano-ano itong mga pagbabago sa 2025 national budget ng ating pondo para nga makita natin kung ano yung mga tinapyasan, ano yung mga pinanatili at ano yung dinagdagan, Bombo Genesis. Particular yung sinasabi noon ni Pangulong Marcos, yung mga insertion, Bombo Genesis. So kailangan mabatid natin kung ano itong mga na-insert na mga pondo para doon sa mga iilang proyekto. So malalaman natin yung tinutanong natin dito sa Malacanang kung ano-ano nga ba ito, pero tikom pa rin ang kanilang bibig at ang sinabi nila sa atin ay sa December 30, lalagdaan na ni Pangulong Marcos itong General Appropriations Bill o GAB o ang tinatawag na 2025 National Budget. Okay, I'm sorry. Okay, pero I'm sure may mga kababayan tayong naghihintay ng update tungkol dito, Bomboan, ano? Sa AKAP, may mga anong kwento tungkol dito? Meron bang naririnig ngayon diyan o wala pa naman so far? Yun na nga yung AKAP, Bombo Genesis, dahil yan ay isinusulong mismo ni House Speaker Martin Romualdez dahil itong AKAP na ito ay marami umanong mga kababayan natin ang nakikinabang, Bombo Genesis, at talagang may mga beneficiary. So ito yung sinasabi ng House of Representatives. Pero tikom ang bibig ngayon kung ito ba ay napanatili or ito ba ay tinanggal, Bombo Genesis. So antabayan na natin sa mga susunod na araw kung napanatili ang pondo ng AKAP dahil nga sa magkaroon na ng kasunduan ang Senado at ang Kamara hinggil nga dito sa AKAP. So ibig sabihin, may budget ang Kamara para sa AKAP, magkakaroon din ng budget ang Senado para sa nasabing programa na pinangungulahan nga ng Department of Social Welfare and Development Office, Bombo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bomboan.
Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang sweet mo naman, ang sweet mo rin, para tayong merry manigin. Ang saya ng Pasko, ang dahil sa'yo, merry manigin. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry manigin to you. Merry manigin to you. My name is Serena. Merry Christmas! Dunkin, pasalubong ng bayan. Oras na natin magkakabombo 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nagtapos na mapayapa sa kabuuan itong pagdaraos ng tradisyonal na 9 na araw na simbang gabi ayon sa Philippine National Police. Inihayag ni Philippine National Police spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, umabot sa halos 40,000 kapulisan ang ipinakalat sa mga simbahan at naging generally peaceful anya ang pagtatapos ng simbang gabi na dinaluhan naman ng napakaraming mga Pilipinong Katoliko. Subalit, napaulat kamakailan ang nangyaring isang riot, sangkot po ang nasa 40 menor de edad. Kasunod po ng misa para sa simbang gabi sa St. Gabriel the Archangel sa Caloocan City, kung saan ay nagsimula ang away ng magbatuhan ang ilang minor ng Molotov cocktail. Samantala, sa pagtatapos ho ng simbang gabi, sinabi ng Philippine National Police official na magpupukus na sila ngayon sa pagsiguro sa seguridad sa mga transportation hub at mga market o mga merkado dahil inaasahang may mga hahabol pa rin para ho sa bisperas ng Pasko na magsisipag-uwian at mamimili ng mga panghanda at mga pangregalo. Samantala, magiging problematic o hindi daw patas para kay Mary Jane Veloso ang panukala ng Department of Justice para sa posibleng pag-apply ng Good Conduct in Time Allowance para kay Veloso. Ayon yan sa kanyang legal counsel na si Atty. Edri Olalia. Sa ilalim kasi ng naturang batas, kinakailangan na maisilbi ng isang akusado ang 20 taong minimum na panahon ng pagkakakulong para magawaran ng Good Conduct in Time Allowance. Pinapayagan din ito na mapababa ang panahon ng pagkakakulong base na rin sa mabuti at huwarang pag-uugaling kanyang ipinamalas habang nasa piitan. Kaya't ayon kay Atty. Olalia, nangangahulugan ito na kailangan pa na mag-antay ni Veloso ng panibagong 6 na taon para makwalipika siya para sa benepisyo ng Good Conduct in Time Allowance at posibleng parole. Matatandaan nga na 14 na taon na nakulong si Veloso sa Indonesia matapos mahatulan ng kamatayan para sa kanyang drug trafficking case makaraang maaresto sa Yogyakarta International Airport noong taong 2010 dahil sa nadiskubring 2.6 kilo ng heroin na nakasilid sa kanyang bagahe. Subalit iginit naman ni Veloso na biktima siya at ang kanyang mga recruiter ang naglagay ng iligal na droga sa kanyang maleta. Samantala, ayon naman kay Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang Jr., bubuo ang kanyang opisina ng isang board para pag-aralan kung kwalipikado si Veloso para sa Good Conduct in Time Allowance at kung ang panahon ng kanyang pagkakakulong sa Indonesia ay maaaring makredit. Oras na natin 28 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nangako ang pamunuan ng Manila Electric Company ng 24/7 na pagbabantay sa power sector ngayon pong Pasko at sa kabuuan po ng holiday season. Pagtitiyak ng naturang kumpanya, may mga standby team na nakahandang i-deploy sa mga lugar na posibleng mag-ulat ng mga power interruption o anumang problemang may kaugnayan sa supply ng kuryente. Kasabay ho nito ay pinapayuhan naman ng ahensya ang publiko na mag-ingat sa mga electrical appliances, mga Christmas lights na ginagamit at iba pang mga ginagamitan ng kuryente. Pinapaiwas din ang publiko sa tinatawag na octopus connection o labis na pagdungtong o pagkakabit ng mga extension cord na posible pong maging sanhi ng mga sunog. Ipinapaalala rin sa publiko na iwasang gumamit ng mga substandard o ito mga low quality na mga Christmas lights dahil sa posibleng pagpalian ng mga ito, lalo na kung labis ang pagkakagamit. Panghuli ay hinihimok ng opisyal ang publiko na maaga pong ipaalam sa naturang kumpanya ang anumang power-related problem upang maaga itong matugunan.
Iimbestigahan ng Kamara de Representantes ang napaulat na pagkaantala ng nasa 200 po na electricity transmission project na makakatulong sana upang maibsan ang inaasahang matinding masamang panahon sa taong 2025. Nagpatawag ng briefing nitong araw ng Lunes ang Committee on Legislative Franchises na pinamumunuan ni Parañaque City Representative Gas Tambunting kaugnay sa mga proyekto ng National Grid Corporation of the Philippines kasama ang mga opisyal ng Department of Energy, maging ng Energy Regulatory Commission at iba pang stakeholders. Hulyo pa nang simulan na magpatawag ng pulong ang komite bilang paghahanda sa posibleng epekto ng La Nina phenomenon. Nakatanggap din ang naturang komite ng 3 resolusyon mula sa plenaryo na nananawagan para imbestigahan ang atrasadong mga proyekto ng NGCP, ang isyu ng monopolyo at posibleng mga paglabag sa kondisyong nakalatag sa kanilang legislative franchise. Sa pagsisimula naman ng pagdinig, sinabi ni Tambunting na ang Kamara ay handa namang tiyakin na ang mga binibigyan nito ng prangkisa ay nakahandang magbigay din ng nararapat na serbisyo para sa kani-kanilang larangan. Sinabi naman ni Tambunting na noong Abril ay nakaranas ng malubhang init ang ating bansa na nagresulta sa pagsasara ng mga planta dahil sa taas ng demand sa kuryente at malawakan na power outage. Kaya para tugunan ang naturang issue, pinatawag na ng komite ang stakeholders, partikular na ang NGCP, Department of Energy at ang ahensya na responsable sa pagsiguro na maaasahan sapat at abot kayang supply ng kuryente at ang ERC na siya namang state regulator. Sinabi din ng mambabatas na kahit na kayang lumikha ng karagdagang kuryente ang mga planta, ang problema naman ay ang kawalan o kakulangan ng linya ng kuryente upang madala ito sa mga consumer. Kaugnay niyan, pinasusumiti naman ni Deputy Speaker at Quezon Representative David Suarez sa Department of Energy at Energy Regulatory Commission ang listahan ng mga aprobadong transmission infrastructure projects, maging ang timeline ng implementasyon, mga atrasadong proyekto at ang dahilan nito, maging ang petsa ng pagtatapos at iba pang mga mahalagang impormasyon. Sa nakalipas nga pong pagdinig ng komite ay natukoy na pinatawan ng Energy Regulatory Commission ang NGCP ng 15.8 million pesos dahil po yan sa 34 na unjustified delays sa 37 na proyekto nito. Ayon naman kay Congressman Tambunting, maliit lang ang halaga ng multa na ito kumpara sa perwisyong dala sa mga consumer ng kabiguan ng NGCP na kumpletuhin sa tamang oras ang mga transmission facilities. Kumikita anya ng bilyong piso kada taon ang NGCP kaya hindi mahirap bayaran ang multang 16 million pesos. 3 resolusyon naman ang inihain para siyasatin ang pagkaantala sa implementasyon ng transmission facilities ng NGCP at mga posibleng paglabag sa prangkisa nito. Ito ay ang akda ni na Representative Dan Fernandez ng Laguna, Luis Raimundo Villafuerte ng Camarines Sur at Brian Nyamsuan ng Bicol Saro Party List, Maria Rinean Lourdes Matibag ng Laguna, at gayon din ni Ray Reyes ng Anak Kalusugan Party List at Rodante Marcoleta at Carolina Tancay ng Sagip Party List. Meron na lamang po tayong 27 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Mukha pa tayo ng mga dagdag na mga development sa mga balitang tinutukan po ng ating mga kasamahan, mga kinauukulang ahensya ho ng gobyerno. Pinapaalalahanan ng senador na iprioridad ang kaligtasan, seguridad ng mga biyahero na uuwi sa mga probinsya. May update po dito si Bombo JC Galvez. Pinaalalahanan ni Senate Committee on Public Services Chairman Senador Raffy Tulfo ang mga kinaukulang ahensya ng gobyerno na iprioridad palagi ang kaligtasan, seguridad at kaginhawaan ng ating mga kababayang uuwi ng probinsya. Ang pahayag ni Tulfo ay dahil sa inaasahang pagdagsa ng mga biyahero sa mga pantalan, paliparan at bus terminals ngayong darating na Pasko at Bagong Taon. Sinabi ng senador, dapat mas higpitan ng Coast Guard ang kanilang monitoring at inspeksyon. Gayun din pagdating sa bus terminals, dapat din anyang mas alisto ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB at Land Transportation Office o LTO sa pagche-check sa roadworthiness at compliance sa mga pampasaherong bus bago lumarga, lalo na mga babiyaheng probinsya.
Gate pa ng senador, hindi rin dapat magkaroon ng VIP treatment sa Ninoy Aquino International Airport Terminals dahil na rin sa inaasang buhos ng mga pasahero sa paliparan. Pinatitiyak din ni Tulfo sa pamunuan ng North Luzon Expressway at iba pang toll operators na magkaroon ng maayos na RFID scanners o readers upang hindi makaperwisyo at maantala ang biyahe ng ating mga kababayan. Samantala, nagpaalala din si Senador Joel Villanueva ngayong Kapaskuhan. Sama-sama po nating ipagdiwang ang makulay na Kapaskuhan, kasabay po ng paggunita natin sa pagsilang ng ating Panginoong Hesukristo. Tulad po ng ating Panginoong Hesus, naway maging daluyan po tayo ng pag-ibig, liwanag at pagpapala mula sa Diyos. Ito rin po ang ating panangin na tayo po ay magsilbing regalo sa ating mga mahal sa buhay at kapwa Pilipino. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin, meron na lamang ko tayong 25 minutes bago maglauna ng hapon. Sinisiyasat na ho ngayon ng pulisya ang pagkasawi ng 3 operatiba ng Intelligence Service ng Armed Forces of the Philippines. Nangyari po ito mga kabombo sa isang ambush sa may barangay Baimbing sa may Lamitan, Basilan. Kagabi ho ito, gabi ho ng Lunes. Ayon sa mga paunang ulat mula po sa Lamitan City Police Station at Basilan Provincial Police Office, ang mga biktima ng mga miyembro umano ng isang unit ng Intelligence Service ng Armed Forces na nakabase doon po sa may Zamboanga City ay sakay ng isang van nang sila po'y pinaulanan ng bala ng mga armadong salarin gamit ang assault rifle sa barangay Baimbing. Mga investigador mula sa pulisya ng lungsod ng Lamitan ay nagpapatuloy naman o nagpapalagay na ng 3 tauhan o nagpapalagay netong 3 tauhan ng naturang unit ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay nasa isang intelligence mission sa lungsod ng Lamitan nang sila ho'y tambangan na nagresulta naman sa kanilang agarang pagkamatay. Sa ngayon mga kabombo ay nangangalap na ng impormasyon ng mga otoridad para sa pagkakakilanlan ng mga nasa likod sa naturang pananambang. Bombo International News. Muling binigyang din ng China ang pagtutol nito sa tuloy-tuloy na pagsuporta ng Amerika sa Taiwan. Ito ay kasunod na rin ang panibagong $571.3 million na defense assistance ng Amerika para sa Taiwan na nakakapirma lamang ni US President Joe Biden. Ang natura pong tulong ay magagamit ng Taiwan sa military education and training at pagbili ng karagdagan pang mga gamit pandigma. Sa panibagong statement na nilabas nga ng Foreign Ministry ng China, nakasaad dito ang pagtutol sa karagdagang military aid. 3 buwan kasi bago nito ay inutorisa ni President Joe Biden ang kabuang $567 million na military aid. Ayon naman sa China, nagpadala na rin ito ng opisyal na pagtutol sa US upang igiit ang paninindigan nito laban sa ginagawa ng Amerika. Nitong nakalipas naman na linggo ay tumanggap ang Taiwan ng 38 na advanced Abrams battle tanks mula sa United States, bagay na nauna na ring tinutulan ng bansang China. Bombo Sports News. Sa ating sports balita, na-eject itong si dating NBA MVP Joel Embiid sa naging laban ho ng Philadelphia 76ers at ang San Antonio Spurs ngayon pong araw matapos ang ilang serye po ng foul na kanya pong kinasangkutan. Pagpasok ho ng second quarter ay kumamada ng itong si Embiid ng 2 technical foul at sa 3 minuto o 3-minute mark ay tuluyan na po siyang na-eject mula ho sa hard court. Tuluyan kasing nawala ang pagtitimpi nitong si Embiid nang tawagan siya ng offensive foul sa isang play kung saan ay ginugwardyahan siya nitong si Victor Wembanyama. Dito na nagalit ang big man at sinigawan ng mga game official kaya tuluyan din siyang pinagbawalang maglaro. Dahil po rito sumandal ang Sixers sa bagitong guard na si Tyrese Maxey. Hindi naman binigo nitong si Maxey ang kanyang koponan at nagpasok ng halos triple-double na performance. 32 points, 10 rebounds at 8 assists. 19 points at 9 na rebound naman ang ipinasok nitong si Paul George. Sa loob po ng 14 na minuto na paglaro nitong si Embiid, nagawa po niya magpasok ng 9 na puntos at umagaw ng 3 rebound. Nagtapos naman ang laro sa 111-106. Pabor po yan sa Philadelphia 76ers. Nasayang naman itong 26 points at 9 na rebound na performance nitong si Wembanyama.
Hawak na po ngayon ng San Antonio ang 15-14 o itong 15 wins at 14 losses, habang ang 76ers ay napako po sa 17 pagkatalo at 10 pa lamang ang kanilang naipapanalong laro. Samantala, balik po tayo sa mga balita dito sa bansa. Inanunsyo ng Korean Embassy sa Maynila na magiging epektibo na ang Free Trade Agreement sa Disyembre at 31 ng kasalukuyang taon sa pagitan ng Pilipinas at Korea. Sa isang statement, sinabi ng embahada na sa ilalim ng Free Trade Agreement, mapapalakas pa ang mas malalim na ugnayan ng dalawang bansa pagdating sa kalakalan at pamumuhunan sa mahalagang sektor tulad ng industriya, agrikultura, infrastruktura at enerhiya. Magbibigay daan din ang naturang kasunduan sa paglago pa ng ekonomiya. Magpapahusay din ng Free Trade Agreement para sa market access ng mga produkto ng Pilipinas, gaya ng saging at pinya sa merkado ng South Korea. Inaasahan din na ang Korean companies na makakapag-ambag sa paglikha ng mga dekalidad na trabaho sa pamamagitan ng expanded investments sa automobiles, electronics at energy. Matatandaan na nauna na nga pong nilagdaan ang naturang kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at Korea noong Setyembre 7 ng nakalipas na taon. Sa sideline po yan ng 43rd ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Sa ilalim ng kasunduan, papayagan ng Korea ang duty-free entry ng nasa 11,164 na mga produkto ng Pilipinas na bumubuo naman ng 87.4% ng kabuang inaangkat ng Korea mula sa Pilipinas. Kuha pa tayo ng mga nagdagdag na mga balitang tinutukan po ng ating mga kasabahan, mga kabombo. Ang Commission on Elections mabusising tinitignan pa ang mga lugar na ilalagay doon ho sa tinatawag nitong areas of concern para yan sa 2025 midterm elections. Itinuturing na rin na election-related violence, yun ho mga naging karahasan sa mga kandidato kahit hindi pa po pumapasok itong tinatawag na election period. May update po dyan si Bombois Cotoner. Mabusisi pa ring tinitignan ng Commission on Elections ang pagtatalaga sa maaaring mga lugar na mapasama sa areas of concern o mapasailalim sa COMELEC control para sa halalan sa susunod na taon. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, masyado pang maaga upang tukuyin bilang area of concern ang lugar ng Sulu. Ito ay kasunod ng pananambang sa isang provincial election supervisor ng Sulu, ngunit sa Zamboanga City nangyari ang insidente. Anya, marami pa ang mga dapat tignan na aspeto ang komisyon para masabing ang isang lugar ay isa sa ilalim sa COMELEC control. Isa na rito ang kasaysayan ng lugar, titignan kung noon pa man ay may nangyayari ng kaguluhan sa tuwing sasapit ang eleksyon. Dagdag pa niya na tinitignan din ng komisyon ang magiging init ng labanan sa darating na eleksyon. Kung ito ba ay unang paglalaban ng mga kandidato o kaya naman ay magkakapamilya ang magkakalaban. Marami pang aspeto ang kinukonsidera ng komisyon bago isa ilalim sa COMELEC control, sapagkat hindi naman ito magiging patas sa isang lugar dahil maaaring maapektuhan ang kanilang local government unit. Ang isang insidente ng karahasan ay hindi dapat gawing basihan para sabihin na ang buong probinsya ay dapat ilagay sa tinatawag na COMELEC control or area of concern. Mali po yun sapagkat napaka-unfair doon sa ekonomiya, sa pamamahala, sa LGU ng mismong lugar. Hindi natin mapipigilan ang mga taong gagawa ng krimen. Sa buong bansa po yan. Pero ang importante, napapanatili pa rin malinis at maayos yung lugar. So yung pong Sulong at this point is not a candidate for area of concern or ilagay siya sa COMELEC control. Kaugnay pa nito, kung sakali man ang isang lugar ay sumailalim na sa COMELEC control o kasama na sa areas of concern, ang Commission on Elections ay magdadagdag ng puwersa ng militar at kapulisan sa naturang lugar. Maaari rin na ang komisyon na ang mamahala sa darating na halalan upang masigurado na hindi matatakot ang mamamayan sa pagboto at panatilihin ng kapayapaan. Samantala, ipinahayag din ni Garcia na lahat na nangyayaring pagpatay at karahasan sa mga politiko o kandidato kahit anong pamang dahilan ay tinuturing ng election-related violence, kaya naman ito ay tututukan na ng komisyon. Lahat ng pagkamatay, lahat ng sa lahat ng injuries
na address sa isang politiko, sa isang kumakandidato, sa isang incumbent kahit wala pang election period is always election related. Sabihin na po natin, kahit paanong kadahilanan ng pananakit na yan o krimen na yan, a direct na naging isang incumbent or a candidate, election related po yan. And the COMELEC will treat that as such. Pasensyahan na, but we will treat that as such. Sapagkat kung yan man ibabala sa amin, ay di might as well, sige, para pinaghahandaan namin kung ano yung mga areas na dapat namin pagtuunan ng pansin. Para sa Bombo Network News, Bombo Isa Cotoner nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, dako naman po tayo dyan sa may Ninoy Aquino International Airport dahil mahigit 100,000 pasahero po ang naitala ng Bureau of Immigration ngayong holiday rush. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng update sa pag-uulat ni Bombo Jan Flores. Naitala ng Bureau of Immigration ng nasa 110,000 na mga pasahero araw-araw ang pumapasok at lumalabas sa Ninoy Aquino International Airport or NAIA ngayong holiday rush. Ayon kay Bureau of Immigration spokesperson Dana Sandoval, ang mga pasaherong pumapasok ay umaabot ng 50,000 at karagdagang 50,000 rin na mga pasahero ang lumalabas sa naturang paliparan na karamihan raw ay mga overseas Filipino workers na magbabakasyon sa Pilipinas. Ramdam na ang bilang ng tumataas na bilang po ng mga passengers arriving and departing from the Philippines. Ang estimate natin, ang nakikita natin na possible na figures natin, nasa 110,000 per day ang arrivals and departures nationwide. Pero karamihan po niyan lilipad via NAIA. Palapit na yung Pasko, may mga bukas, marami na yung mga OFW na nagsisiuwian. Inaasahan rin na ahensya ang patuloy na paglaki ng volume ng mga biyahero ngayong peak season kung saan anya ay dodoble pa yan hanggang Enero. Pinayuhan naman ni Sandoval ang mga biyahero na lalabas ng bansa na mag-fill out na ng kanilang mga e-travel bago ang kanilang departure nang sa gayon maiwasan ang aberya. Nagpaalala rin ng BI sa mga biyahero na ugaliing maglaan ng oras para hindi sila mahuli sa kanilang mga biyahe. Dagdag pa ni Sandoval na mahalaga na maglaan ng hanggang 3 oras bago ang kanilang flights. Reminder po namin yung kanilang e-travel, please do not forget to fill out. 72 hours prior to departure, pwede na po nilang sulatan. Saka napakadali na po ngayon, lalo for the families na may mga maliliit na anak. Pwede na lang silang mag-add family member, dire-diretso na yun, parang isang input na lang. So it's easier kumpara dun dati na nagsusulat tayo ng maraming papel-papel. You fill it out 72 hours habang nag-e-empake. So ready na po tayo. And reminder din namin is for them to go to the airport and check in already 3 hours prior to their flight. Tapos dire-diretso na po sa immigration area. Samantala, tiniyak naman ni Sandoval na sapat ang kanilang mga personnel upang umalalay sa mga biyahero ngayong holiday rush. Para sa Bombo Network News, Bombo Jan Flores nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Oras natin mga kabombo, meron na lamang tayong 12 minutes bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa oras pong ito, dakuan na po natin ang mga balita mula sa lalawigan. Ang gobernador sa May Negros Occidental nangangamba sa epekto ng ulan sa Bulkan Canlaon dahil yan sa 3 million cubic meters ng lahar deposit. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng update sa pag-uulat ng Bombo Radio Bacolod. Nangangamba ang gobernador sa probinsya ng Negros Occidental sa malaking problema na idudulot ng malakas na ulan sa Southern Negros dahil sa tinatayang 3 million cubic meter na lahar deposit sa Bulkan Canlaon. Ayon kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson, na delikado sa ngayon ang pagbuhos ng malakas na ulan na maaaring maging sanhi ng lahar flow na kung sakaling mangyari, marami ang maapektuhan sa lalawigan. Ayon sa gobernador, sa ngayon pinananatili ang status
Moscow na 6-kilometer extended danger zone upang masiguro na clear ang nasabing area. Sa ngayon, ginagamit ng resources ng probinsya ang Quick Response Fund na magkakasya sa loob ng ilang linggo. Pinasiguro din ng gobernador ang tulong ng provincial government sa mga apektadong local government unit, lalo na sa bayan ng La Castellana. Of Canlaon now, it is estimated to have a 3 million cubic meter deposit of lahar already outside. Okay, so the danger there is a major rain which could bring down the lahar, which would really greatly affect the conditions in those areas. But we just had a meeting and we agreed that we will keep the status quo at 6 kilometers. Mula rito sa lalawigan ng Negros Occidental, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Zaldiforo II para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Yan pa rin sa bahagi po ng Visayas, mga pasahero dagsa sa mga terminal at mga paliparan ngayon pong Kapaskuhan. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo. Dagsa na ngayon ang maraming mga pasahero nakaabang sa terminal at paliparan sa Western Visayas para makauwi sa kanilang mga probinsya ngayong holiday season. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na kahapon pa lang Disyembre 23 ay dagsa na ang mga pasahero sa mga terminal. Kahit na fully book na ang karamihan ng biyahe ngayong katapusan ng Disyembre, ay marami pa rin ang nagbabakas sakali na mag-chance passenger o sumakay sa mga ordinary trip na walang reservation. Pinaigting rin anya ang presensya ng mga pulis sa mga pampublikong lugar, kabilang na ang mga palengke at malls. Magiging katuwang naman ng pulisya sa pagbabantay ng seguridad ngayong holiday season ang Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, Bureau of Fire Protection at mga force multiplier upang matiyak ang maayos at ligtas na pagdiriwang ng Pasko. Kailangan deployan ng ating mga kababayan. Ito po yung mga lugar na expected natin na may volume po ng mga kababayan natin na doon po natin sila makikita. It's either sa market, sa mga malls, convergence area, sa mga ports. Doon po din ang focus ng ating mga deployment. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Sanova Luzada para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Office of the Civil Defense Region 2 naman naghahanda na sa posibleng banta ng tsunami matapos maitala ang magkakasunod na pagyanig sa baybayin ng Ilocos Region. Kaugnayan, may nakalap na report ang Bombo Radio Kawayan. Naghahanda na ang Office of the Civil Defense OCD Region 2 na bumuo ng contingency plan bilang paghahanda sa banta ng tsunami matapos maitala ang sunod-sunod na pagyanig sa bahagi ng Ilocos Region. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Mia Carbonel, ang tagapagsalita ng OCD Region 2, sinabi niya na magkakaroon ng emergency meeting ngayong araw ang Office of the Civil Defense kaugnay sa sunod-sunod na pagyanig na itatala sa karagatang sakop ng Ilocos Region. Anya nakipag-ugnayan ng NDRRMC at PVOX para sa binubuong contingency plan para sa coastal area ng Batanes, Isabela at Cagayan sa posibleng maging aksyon kung magkakaroon ng tsunami dahil sa pagyanig. Tiniyak naman niya na bawat local DRRM council ay may kanya-kanyang contingency plan na iahanay sa gagawing emergency meeting. Makakatuwang din ng OCD Region 2 ang ibang mga concerned agencies ng pamahalaan para mahimay ang mga ilalatag na hakbang bilang paghahanda sa sakuna. Pinawi naman niya ang pangamba ng publiko, subalit pinayuhan ang mga ito na maging alerto at obserbahan ang anumang pagbabago sa karagatan. Natin kasi yung mga coastal areas na yung possible affectation nitong kung sakali magkaroon po ng tsunami. Ito po yung mga binabantayan natin kasi ito po ay may parteng Ilocos, so malamang ang titignan po natin na affectation nito is hanggang sa coastal areas po ng Isabela. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio,
Bombo! Bombo Police Report. Dako ho tayo dyan sa may bahagi po ng Bicol Region sa isa po sa pinakamalaking pantalan sa buong bansa, mga kabombo. Meron pong nagtangkang magpuslit ng hanggang sa 7 o halos 7 million pesos na halaga po ng shabu habang nasa kasagsagan po ng holiday rush. May update po dyan ang Bombo Radio Legazpi. Matagumpay na naharang ng mga otoridad ang nasa 6.8 million pesos na halaga ng ilegal na droga na tinangkang ipuslit sa Matnog Port sa lalawigan ng Sorsogon na ayon kay Coast Guard Station Sorsogon Acting Commander Lieutenant Junior Grade John Paul Malaya sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na isa sa ilalim na sa screening ang bagahe na dala ng isang pasahero nang bigla itong tumakbo ng tinangkang kausapin ng mga kinauukulan na dahil dito ay agad naman ipinacheck sa K9 unit ang naturang bagahe na agad naman itong inupuan na kasunod nito ay mabilis na nakipag-ugnayan ng Coast Guard sa Philippine National Police at Philippine Drug Enforcement Agency kung saan tumambad sa kanila ang nasa 1 kilong pinaniniwala ang shabu na nagkakalaga ng 6.8 million pesos. Ayon sa opisyal na noong nakalipas na mga linggo pa sila nakakatanggap ng mga ulat na maaaring maipuslit na illegal na kontrabando sa pantalan kasabay ng holiday season kaya mahigpit ang kanilang ginagawang pagbabantay. Nabatid na ito na ang ikalawang pagkakakumpiska ng mga otoridad ng illegal na droga sa pantalan ngayon lamang na buwan ng Disyembre. Ayon kay Malaya na posibleng sinasamantala ng ilang personalidad ang holiday rush upang maisagawa ang illegal na mga aktibidad. Dahil alam po natin na magkakaroon po ng influx on passenger and alam na po, na-anticipate po natin na may mga ipapalusot na mga contraband dito. So tayo po ay naka-ready for this and nakahanda ang mga tauhan po natin sa Coast Guard Station Sorsogon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bago po sa ating susunod na provincial report, mga kabombo, pinapakita ho namin sa inyo itong panibago pong volcanic activity. Ito makikita ho ninyo sa mga nanonood, sa mga viewers natin, mayroon pong panibagong na-detect na mga volcanic activity dyan sa may bulkang Canlaon. As of 11:37 po ng umaga, makikita ho dito ang maitim na usok na galing po mismo doon sa bunganga po ng bulkang Canlaon. Nangangahulugan po ito ayon po sa mga eksperto ng panibago pong mga magmatic unrest doon po sa bulkang Canlaon. Samantala, sa pagpapatuloy pa po ng mga balita mula dyan sa lalawigan, nasa 20.6 million po ng illegal na droga nasabat sa isang high-value individual sa food attendant dan po sa Cebu. Kaugnay niya na may nakalapang report ang Bombo Radio Cebu. Arestado ang isang food attendant na bitbit ang mahigit 3 kilo ng hinihinalang shabu sa isinagawang operasyon ng mga miyembro ng pulisya sa Ifa Cabahoga Street, Barangay Kasambagan na Cebu City. Pasado alas 6 ng gabi kahapon, Lunes, Desyembre 23, 2024. Kinilala ang nadakip na si Naizana Pipito alias Nisana, 38 taong gulang at residente ng Sudlon na Lahoga, Cebu City, na kinukonsiderang high-value individual sa anti-drug operation ng pulisya. Ang operasyong ito ay resulta ng ilang buwang surveillance at intelligence gathering ng mga operatiba mula sa City Intelligence Unit at City Drug Enforcement Unit ng Cebu City Police Office. Nasamsama ng mga otoridad ang 3.10 kilo ng illegal na drugs na tinatayang may halagang 20,680,000 kasama ang iba pang ebidensya. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Cebu City Police Office ang naaresto habang inihahanda ang kaukulang kaso laban sa kanya. Mahaharap ang sospek sa kasong Republic Act 9165, kilala rin bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kaugnay nito, nagbabala si Police Colonel Antoniato Cañete, ang Sata Director ng Cebu City Police Office, sa mga illegalista na aktibong tinutugis ng pulisya ang mga nagtatangkang magpamahagi ng illegal na drugs at sisiguraduhin haharapin nila ang buong puwersa ng batas. Ang arrested natin is a female and presently residing at Sudlon, Lahog, Cebu City. What able to prove is that she's selling illegal drugs. Of course, to
illegal drugs personalities are still selling illegal drugs in Cebu City. Hope that you stop your illegal activities, especially drug trafficking and all other crimes. Cebu will not allow that happen in this area. Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, Bombo Cherry May Balinet para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at Bombo Mobile App. Diyan sa may Visayas area, pwede po niyong tutukan mga kabombo subaybayan ng ating mga provincial station tulad po ng Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, ang Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Kalibo at ang Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo Caster Nation, bago po tayong magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyo Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga kabomba Caster Nation, sa atin pong Christmas countdown, meron na lamang po tayong nilalabi na 10 hours and 58 minutes bago po ang pagdiriwang ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Buwan ay sa unto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Karon, Noche Buena. No? Mga balikaw nga Noche Buena, the good night sa aton sini nga mga kabombo. Ang Noche Buena, di ano ni siya daw Spanish term. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Ang iban, ginakabig man ining the night of Christmas Eve. Ti ini iyang sahi isang selebrasyon tumanika espesyal para sa mga Pinoy. Kay amo sining tiyempo, kung sa diin, ang bugo sining nga pamilya, mga very close friends, nagatingob agod iya nga mag-enjoy sa ginatawag sining special Christmas
dinner. Kita nga mga Pinoy, nanda na naton sa tagsaiya ka may special occasion or occasions sa aton sini nga mga kabombo, no? Basta gani may celebration, no? Kag subong ti aton sini nga gina look forward kag magasaulog kita later on sang adlaw sa pagkabunag ni Ninyo Jesus. Ti ano ang isa sa mga makabig naton palatandaan nga mayara sang celebration, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Way isang liwan kunti amo ang lechon o roast pig nga ara sa ibabaw sang aton sini nga lamesa. Ti ko maghambaka nga lechon, bantog driya ang distrito sang Arevalo sa aton sini nga mga kabombo. Kag mas madahog kuno ang baklanay subong sang lechon nga baboy ipanggid sa nakaligad sini nga tuig. May follow-up report diri si Bombo Hana Andasa. Han, sa report, please go ahead. Bombo Cham, mga kabombo, laing gidya ang handaan kung may ginatawag kag may nakahanda gid nga lechon sa ibabaw sang lamesa, mapalechon manok man ini o lechon baboy. Ako diri sa bahin sang distrito sang Arevalo nga sikat man sa ining lechon baboy nga ini kung sa diin man nga diri sa may drinks lechon na kung sa diin nag-umpisa pa ini sang 1977 kag ang ini man sa subong sa ilaman nga na-record diri mas madamo subong ang mga nagbakal kag nag-order sang ining lechon kay bangod man at isar nga ti medyo may kamahalan ng ining lechon mas madamo sa gihapon ang nagbakal subong compare sa last year kay ang sang nagligad nga tuig of course daw medyo ang madamo sang kaso sang ining African swine fever o ASF1 sa mga baboy kag dira man nga ti nakadako nga apekto didto sa ining baligyaanay sa lechon last year pero subong madamo-damo na gid man ang nag-order diri sa pagkamatuod diri man sa aton nga pagipag-angot sa bata sa tag-iya sa ading lechon nga si Ma'am Kaya Shoson iya ginapahayag diri nga sa subong nga adlaw nagadeal naman ini sila sa 20 ka-orders in a day. So, 20 ka-lechon madiri ginaluto kag gina-deliver o gina-pick up sa ining manugbakal diri sa may distrito sa Arevalo, specifically diri sa may Santo Niño Sur. Kag diri man sa may bahin sang ila diri nga presyohan na isang lechon nga so far subong daw wala gid sang magdagmay nga mga sizes ng lechon kumbaga nga isang una ang ining presyohan ay daw madumduman pa naton nga 7 to 10,000 pesos for subong natalabot na sa 15,000 pesos ang pinakabarato sa sining lechon bangod man nga ti mga daklo-dako man ini Bombo Cham kag may estimated nga 40 kilos ang ining baboy nga lechon dira sa area sa Arevalo. Kag dira man ang ilang baboy diri nagahalin pa sa mga trucking o kung suki nila dira sa may Rojas City kag depende man kung kaisa nga madamo man ang order dili kining kaisa laka-laka man katama konti na naabutan na kon ni sila nga may aras ang gina luto nga lechon mismo nga ti daw manuguluto na tabo mo siyang kasi makita ang pula-pula kag crispy na katama ang panit man sa ining lechon kag makita nga ti kadamo po dito sa mga nagalinyada nga mga hilaw pa nga baboy nga lulutuon sa lechonon pa nila mismo kag dira man madamo man sa mga nagkadto dira kag pick up mismo sa ila nga order kung sabihin man may pagsulundan nga kung may 1 week before mas maayo kung order na ini agud mapangitaan sa nga gusto kag nagakaigo nga size man sa mismo nga customer sa ining drinks lechon. Kag di man kay ti ang pagluto sini 2 to 3 hours do medyo madugay-dugay mayara man sa mga unay nga manuglechon dira nga kung sabihin 5 ini sila kag kung damo-damo gyud man ang order dugangan man sang mga tinahon sang ading section nga kung sabihin pamilya man nila mismo ang mga nagalechon diri Bombo Cham. So dili man kung if ever gid man sa magapa-deliver in province and Iloilo City halin sa Arevalo nag-add lang sa delivery fee like 200 pesos diri sa siyudad ng Iloilo kag lain naman iya ang delivery fee
Kung sa probinsya sang Iloilo, depende iya sa kalayoon. Yari wala kay ipabati naton ang ining pahayag ni Clea Sioson sa ilaman nga sekreto sa ining manalit nila nga lechon. Birthday month daw damo-damo gid nga nag-order. Oo, lain sang last year kay may ASF. Oo, so balik katong time sang ASF daw mga pila ka months gawain yung nga daw apektado gid kamo gid. Nang pag-start gid ata sang ASF na amo gid to didto gid nag-start. Daw like may ara nga adlaw nga wala gid sang nag-order. Miyara man adlaw pero gamay lang. So diri paano ang ang patakaran sa Aldrins like kahapon nga order tapos isa buwas go event mo na. Ang gaano kami ng 1 week before sang event or occasions nila para mapangitaan namon bala sang baboy kung ano gid ang ilang budget para sa lechon. When we see sa mga inyo nga mga halinansang baboy diin usually naghalin ma'am. Nang ga-base kami sa tracking kag sa suki namon. From Rojas and Aklan. Okay, layo-layo. Pa sa Lilo, lagid ka mo sa ginakuhaan daw. Nang wala. Tracking lang gid ang ginakuhaan namon der sa Lilo. Okay, so bali diri nyo pa ihawon kag Oo, diri na sila tanan ginaihaw. Oo. Kumbaga, the day sang occasions nila, amo na kami mag-ihaw kag magluto. Mga pila man ka oras lawig sina mama? Nang 2 to 3 hours. Oo. 2 to 3 hours. Tapos syempre, sila man ang mga, may pila ka mo katrabahador diri ma'am or nagamunda mo diri? Gid ang pinakadugay gid is daw 5 lang sila ata or 3 lang. So enough naman. Oo. Kung gamay lang ang order, enough naman sa 3 o 5 katao. Pero kung isa kung damo, ginapadamuan niya man. Oo, gadugang mo kami tao. For mga taga-diri man. Mga family man namon. Oh. So bali daw it runs in the family na lang ng gabulig. Sige, with this ma'am, ano man ayhan ang mambalin nyo nga daw mas unique pag ang yung lechon kaysa compare sa iban? Nang ang amon lechon niya is biskan wala sang sauce, namit mo siya gyapon kag hindi siya masumpod. Okay, so grabe ka crispy siguro ang iyang sagwasin nino. Ang dira man ma'am, ang naga-pick up and deliver deliver man kami within province kag ng city. Okay, so we're hoping until 31 kada mo sang handaan damo gid sa inyong mga orders sa bato. Hoping for that. Sige, ang imo na lang ma'am mga pagpanamiyaw man ma'am kagang imo man mga paimbita nga magbakadiri man sa Aldrins Lechon. Good morning. If gusto niyo mag-order, kadto lang kamo diri sa address sa may Villa sa Santo Niño Sur, Arevalo. Yes, Bombo Cham, na batian diri ang pahayag ni Clea Sioson ang tagiya ang mataman sa tagiya sang Aldrins Lechon nga kung sabihin masarap kahit walang sauce. Masarap kahit walang Sauce. Pamatinaan ko, masarap kahit walang pork. Oo. Grabe. Lechon ng nga pa. Masarap kahit walang pork. Pero kabalo ka nga kung saan pabla ang pag-connect sa lechon bumbuhan na kung wala sang lechon ti maka-celebrate man ang tagsa-tagsa. Di ba? But muna ang bali labla kung may makakita ka lechon gani sa handaan tibot silingon espesyal na ang ginasaulog. Ting iban sining hindi maka-afford sang bilog sining nga lechon ay tagpila ko nung pinakabarato gani nga lechon nila. So far, Bombo Cham, pagid sang mga magagmay gid. So subong 15,000 lang ang ginapagawa nila diri na nagabalor sang lechon. So Pila? kung gusto nimo mga magamay, 15,000. So 15? wala sang magagmay pa sila. 1.5. Okay. So, hindi man kita tanan siguro maka-afford sa 15,000. So, ang iban, basta makambala nga may lechon. Ang iban, siniti naga bakalang sang lechon belly. Daw mga mula sina. No? Ang iban sini nga ti lechon lang nga ulo.
No? Do mo sina. Ang palatandaan lang basta kung may something special nga gina-celebrate, may kung hindi man niya bilog sini nga lechon, may ara gid niya sang lechon. Kumbaga pa, bumbuhan na, di ba? Yes, Bombo Cham. Pero kalabanan makita natin sa mga special occasions. Gid kag do kadamo sa mga bisita, mga wala nga special gid katam anang ini nga lechon. If amo na ihanda di laman. Pero pahanumdum ta nga hindi lang magpatama gid kaon sang lechon. Kanamit sang lechon makabig naton nga ti espesyal ang isa ka okasyon or may gina-celebrate kita nga espesyal. Pero hindi lang magpatama man amo ning isa man sa mga panugyan sang Department of Health kay diri nga dan sa Pungsod, Pilipinas, pagtapak Setyembre, damo na sa mga okasyon mo, pag-abot iya sa December 1, daw halos kadadlaw, may ara na sang mga Christmas party, damo na lang sang gina-celebrate, hindi kinamadula ang lechon iya sa handaan na bombohan na. So, kung adlaw-adlaw ka nagkakaon lechon, basi kung maalang-alang man ang ikayong lawas mo, sakto kagid Bombo Cham nga sila patibotang sa gyapon sa isa ng alang-alang kag ilimitahan lang ang self sa pagkaon sa ining mga matambog kapag kaon sa subong man sa nga Christmas and holiday season. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted regional for the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang follow-up report. So, litson na malang aton sini nga ginaistoryahan, ti kay madahog ang baklanay, base balakon pizza 25 pa lang, pagka pizza 31 nga may okasyon pagin kita sa pagsugalaw naton iyas bagong tuig, base kon waay na sang litson, maubos na ang supply sang baboy, diriya sa may Iloilo or Western Visayas or Panay Island. I-check naton ang balita naman, follow-up report ni Bombo Angel Tan kay ang baligyanay kuno subong sang baboy subong nga Christmas holiday sa kuay kag madahog. Ang numero sang baboy nga ginihaw humalin kagapon naglabot na sa 400. May nagakaigo pa bala iyang supply or stock sang baboy for lechon kag hindi lang lechon ang luto sa baboy mo, damo man yung putahe. I-check naton ang dugang sini nga mga impormasyon kaupod naman sa kay Bombo Angel Tan. Lakip na sina diri karon banwa istoryahan tama na ang pahayag diri banwa sa publiko nga ti dako gid kuno ang posibilidad nga maka-angkon sang mga injuries kag paglain sang matsyag kung hindi mangin responsable kag mangin mahinalungon. So dapat sa tanan sini nga bagay mangin responsable kita kung sa pag-inom ti drink moderately sa pagkaon sang mga matambok nga pagkaon, no? Katulad sang lechon, mga salty foods, mga matamis nga pagkaon katulad sang sweets, mga cakes dira, mga cookies, chocolates, no? Inang pagkatapos mo bulakaon na mo bumumil, ti syempre nagapangita kang isang ginatawag sini iyang dessert or pangyamis. I-check ta si Bombo Angel Tangel sa report. Please go ahead. Bombo Cham padayon sa ginipon ang ginalantaw diri kag ginobraman nga pag-inspeksyon sa Local Economic Enterprise Office sa mga merkado publiko diri sa Iloilo City para hibaluon nabi ang presyo sa baboy kag manok. Sa interview diri sa Bombo Radio, Kigis Maricel Babacquiao ang head sa nasambit nga opisina, iyagin pahayag nga grabe kag sa kuay gid kuno sa Bombo Cham ang pagbaklanay sang baboy kag manok kung sa diin ang baboy diri nagakulang gid kag ang regular diri nga pag-ihaw kun ang slaughter numbers ang gina-slaughter diri nga baboy sa slaughterhouse regular days kuno 190 to 200 lang Bombo Cham, pero halin sang gabi kag gina-expect pagid sa bunga gabi nga nagalabot siya from 300 to 400 plus ka mga baboy ang ginaihaw Bombo Cham. Kag tin information man kita nga nakuha
halin kay Mama Maricel nga pati ang baboy nga panglechon ginakulang man kag ang presyo diri sa baboy Bombochan based manabi diri sa monitoring sa Local Economic Enterprise Office kung sa diin ginalibot nila ang mga merkado publiko. Gakuan ni siya Bombochan nag-range ini siya una diri ang buyon kuno sa baboy 380 pesos per kilo, ang unod yara sa 350 pesos per kilo, ang tiil 300 pesos per kilo, ang pork chop yara naman sa 350 pesos per kilo Bombochan. Kag ginalantaw diri ever since sa October nagtaas na gid man ang presyo sang baboy. Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligad sa takna sining alauna. Standby kinautod ang linya ni Bombo Angel Tan. Sa aton sining mga kabombo. Di nagdamo ang numero sang baboy karon nga ginpang ihabot silingon ang demand. Mataas ang demand sang pork meat. Subong iyang holiday season. Balikan ta si Bombo Angel. Gel, please come back. Amo lang Bombochan since October palang gani kuno taas na ang demand kag tiara sadto ya kuno Bombochan ang nagmahal sadto buhi nga bago nagapresyo sa 180 to 190 pesos per kilo pero subong iya buhi pa lang nga baboy yara na sa 200 plus ang presyohan ay Bombochan kag nag-recover pa lang kuno ang industry sang nagabaligya sa baboy bangod man abi sa African swine santo ASF balabang Bombochan subong pa lang iya ko nag-amat-amat bawi kag reason why nga ang demand hindi siya makalagas sa supply nga ginahatag o kung hindi makalagas ang supply sa demand gati gina especially subong daan holiday season ini siya Bombochan kag with this one ang subong ganing adlaw according diri kay Mama Maricel niyara sila Christmas party nga patigayunon sa sila banda sa Sutter House at the same time ang ilaman yung operation sige man bangod sa tuman kataas nga demand nga tigil na paabot man sa dira sa bahin sa Sutter House. Sa gihapon di pa siguro diri sa Local Economic Enterprise Office nga ang nag-monitor ini sila sa mga presyohan na isang baligya sa tagsa ka ng merkado publiko diri sa bahin sa Iloilo City kag makitaan man Bombochan sa website sang Local Economic Enterprise Office ang price monitoring kag sa gihapon handa marabi sila magsaba sa mga reklamo pananglitan niya ang mga concerns ang publiko nga ipailabot sa ila ang opisina sa Local Economic Enterprise Office ara sa Iloilo Terminal Market kag niara man opisina ang tagsa ka mga merkado nga bukas ini sila agud mag-cater sa mga reklamo Bombochan 24/7. Pamatyan ta balang kabahin diri sa ngayon pahayag ni Miss Maricel Mabacquiao sa ating interview. Basta ang baligyan ay sa baboy diri sa Iloilo City, ma'am. Ang presyo, ma'am, kamusta? Bombanger ang presyo sa baboy. Harin sa nagliligat pa mga simana parehas man lang. Kaya nagtaas-taas siya kumpara sa una. Kaya ang demand sa baboy is too high. Okay. Mga pila ang presyo, ma'am Maricel? Ang aton nga on 380, ang unod 350, ang tiil is 300. Okay, per kilo na, ma'am? Yes, per kilo. Sa ato na mga market siya. Okay. Pero sa ang ulo ka baboy, ma'am, mahal-mahal gid man subong, ma'am? Oo, mahal-mahal ang ulo ka baboy. Mga pilan siya, ma'am? Kaya ang mahal na gid man ang subong ang live pag amo nang nagtaas man ang presyo naton. Kaya sa una 180 to 190 lang ang per kilo sang live. Subong nga nag 200 plus na kita. So grabe gali ang demand ever since ano nga month, ma'am? Since October, taas ng demand sa baboy eh. Tapos isa pa, ang baboy natin is, subong, di ba, kulang dito. Yan, isang natapos ang unang ASF na. So, amat-amat palang gasulod ang pag-sagot sa mga baboy. So, wala pa kabalik-it. Wala pa kabalik. Okay. Pero ma'am, subong nga Christmas Eve, kita naton or based on our observation, kamusta? Madahog man ang baboy compare sa manok or diin mas kwan, ma'am? Diin mas kwan subong, mas dahog, ma'am? Ga-monitor man kita, no, may dressing plots, makita nga gina-monitor. So, parehas sila daw kaubos man, nagkakulang ang sa manok at sa baboy. Actually, subong sa number of slaughtering na baboy, subong sa slaughterhouse, nagtaas ang ato ng ihaw, subong. So, meaning to say, taas din ang demand
Okay. Mga pila subong ma'am ang mas slaughter nga baboy, ma'am. Ever since subong nga do rush gid, especially estimate na ton subong adlaw nga 24 gid ma'am Maricel. Well, sa regular days natin dalagot kita 190 to 200 plus, pero subong niya, alin pa kagabi yan, nagasubra na kita 300 to 400. Hopefully, karon nga gabi, taas pa din. That's why nga matinirgit tayo dito. Okay, doble siya ma'am. Oo, doble siya. And subong adlaw nakamuno ko, may Christmas party ka mo. Subong adlaw ma'am? Usually, every year, ang Christmas party sa ating mga butchers, ang slaughterhouse personnel, is December 24. Kaya amo na siyang last na ihaw. 25 wala sang office. So, amo pinaka-grabe nga operation. So, dira man ang ilang nga Christmas party. So, sometimes sa operation, naga-party kami. Okay. Pero ma'am, pasiguro na to, ma'am, nga pila galing presyo sa manok kay Ma'am Maricel, Ang manok, subong, wala ko lang ko ka-idea kung Mamatsyam na batian sa mga kabombo naton ang kabahin sang nanging pakayag ni Miss Maricel Mabakyaw. With this one, grabe gid ang demand subong sang baboy bombotsyam kagati batian taman nga from regular 100 plus to 200 plus to 400 plus nga baboy nga ginaslaughter halin gid lamang sang gabi kagabi kag subong rapi gina-expect pag gini bombotsyam nga magadamo pag since nga sige-sige kagagataas sa gihapon ang demand kaga ang information naton pati ang ginalitsyon nga baboy ginakulang man bombotsyam. Tingala ko masako, kilala ko kay Unsa. Ay, hindi man. Ang baboy, karne, isang baboy. Liyaw ko mo Melbe, si Bumbo Angel, kung pagpila ang cellphone nga bago. Amo na lang na Christmas gift ko dayon si... Matang na ko ka punchline ko, nautod pa yalin niya ni Bumbo Angel. Ay, nano. 25 minutes after 1 o'clock sa atod sininga pag-amagad sa bumuanay sa unto. Ara na sa, balik na sa bell, stand by sa atod sininga mga kabumbo. Kung sa law of supply and demand, kung mataas gani ang demand, sa aton sininga mga kabumbo, butsilingon, may pagmahal ina sa produkto. That is why nga medyo may aragin man sa pagsaka sa presyo subong sa karne sa nga baboy. Anyway, balikan ko si Bumbo Angel. Diyan man diga na ko sa ngakon nga punchline na utod pa imo. Tagpila cellphone subong Jel? Mama Cham? Siling ko madiga na ko ka punchline ko. Utod pa imo sa nga linya. Kung tagpila bago ang cellphone subong? Barato lang man Mama Cham kung iPhone, mga depende sa unit. Ang pinaka-latest tabi? 16? 16 mo? Ang ako na 17 Pro Max XXX eh. Sorry, Mamo Cham. 18 di akon. 256 gig. Amo na hindi mo na pagbaklon, bala mo kautod-utod na ang 18. Anyway, Angel, balik ta to. Ano kani subong ang ambal ko kagina tingala ko nga madahog ang kilala ko. Ano gani ang madahog subong? Baboy. Baboy, karne sa baboy. Oo. Ay, tingala man ko kay. Sala gali na paminsar ko. Abi ko anay kay daw masako subong ang kilala ko nga baboy batasan. Kay gali ang karne sa baboy. Lain na yung mo WhatsApp Hindi na bakal kinilo ya. Kumpra na yung mo ya. Ano lang na, payuhom-yuhom lang na yung gel. Pero tiimakon mo lang bang WhatsApp? Sa regular days lang man, labot may maximum 190, torso sobra 200. Pero sumot silingon doon nagdoble, gel ang numero sa baboy nga ginihaw. Halin lang niya kagapon siningadlaw. Gapon lang ginadlaw, tibot silingon, bang WhatsApp, madoble man ang bakla na isang bulong sa butika. Kabay pa, hindi man? Doble ang doble ang demand ang mga may maintenance ni dapat ang ilaman nga pag-consume abis ang baboy bomotson dapat moderate man. Kung makasugalaw ka guro sang baboy batasan
Mabakal ka gid bulong. No? Mabakal ka gid bulong, Bumbo Angel. Sa butika. Kunang kilala ko pati ko na amo na adlaw-adlaw imo masugata. Bumbo Angel, ti laban-laban maawas kinang asayte mo. Hindi lang aside Bumbo Cham, aside sa pasensya be. Dugang-dugangan pag ginaangkwan mo ang dugang pag maintenance mo mag-amo nang ginatubang mo adlaw. Hindi bla inang may ginapinsar ka bla nga no? May ginapinsar ka bla nga do ginapinsar mo nga matabo na no gani tawag na? Do imo nga kwan, ang imo gina-foresee kumbaga. Oo. Ang disorder na bla? Anxiety. Mga anxiety man yang ako di man. Go-overthink ka Bumbo Cham? Na overthink. Oo. Maawas kinang imo anxiety. Oh. Pero tiyan mo ni ganing bantayan man kay subong pa lang danya Christmas, gadoble na ang demand sang baboy kag manok diri sa bahin sang Iloilo City, Bumbo Cham. Plus mag New Year pagid ay hanbi ang mangin plastada sini. Kay ang problema diri gani according sa Local Economic Enterprise Office, ginakulang ang supply because kumbaga ang demand hindi ka sarang sa ginapangayo nga hindi ka So kung magsaka ang demand sa supply but silingon may pagsaka man sa presyo. That is why hambali Mama Maricel may ara sang adjustment sa presyo sang karne sang baboy gel. Halin paligad sang mga October, months pa lang. Hasta nga nagsige-sige ning madamo ang mga Christmas party. December nga ni, damo gid sang handaan Bumbo Cham. The reason why nga hindi man nakibot ang mga kabombo naton nga ang may mga bonus sila tsakto lang bayad sa nagatalaas man niya presyo because abi sa mataas nga demand kagati kulang ang supply sa baboy bangod bag-o lang gani kuno parang nakabangon man sa ESF ang mga nagabaligya sa baboy kag ibandaan diri Bumbo Cham liga do nagmulo masakit man iban nga kwandri sa ila iban duging nagkalatumba lang to kay ligad sa probinsya man ang iban nga mga baboy bala pero with this one amon nga ang ginanantaw man nga dapat ma-manage ini siya sang maayo kag sa gihapon mabantayan sang Local Economic Enterprise Office ang presyohanay kag wala sang pinadayaw sang pagbaligya nila since nga ambal nila taas ang demand dapat ipataas man ang presyo wala Bumbo Cham. All right. May pamangkot ako sa imo, Jel. Ano kung may quote ikaw in connection sa Christmas, do ka tawag si gani, duduway mo mapreparahan but bala ko always prepared kaya. Anong sarang mga or quote abing sarang mga mabilin sa aton sini nga mga kabumbo? Siguro ang ginahambal permi ni Mayor Trenyas Bumbo Cham. Anong hambal ni Mayor? Ang dapat permi mo atipanon ang imo ikaayong lawas especially hindi man sabi mambal nga do quote gid pero pahanumdom Bumbo Cham nga this Yuletide season hindi bot silingon nga may mga pagkaon na pinagusto ka lang pero ang hambal gani sa alkalde nga kung diin ka bisan pa nakataas nga handom sa kabuhi nimo kung ang ikaayong lawas nimo mag-deteriorate or mag-bag down Bumbo Cham ti isa gihapon do hindi ka mahakwat sang tiil nimo once nagalain ang imo pamatyag kumaga bisan mo pa nakanami kag first honor ka sa klase kung naglain ang matsyag nimo hindi ka man sa gihapon makasaka sa stage ti amo nang do nagtatak man sa kon for this year especially subong Christmas wala Bumbo Cham kada mo damo ka ba reflection nga panumdum kung ano kayo ang natabo sa imo subong nga tuig kag ti dapat pasalamatan ti ang isang kilala ko karon Bumbo Cham 24 nga daan dapat simba kagid kuno karon sa gabi before man abi nga mag-celebrate magkaon sang ginaluto mo to nga spaghetti kato Bumbo Cham batik mo okay. Mo nang mga bagay-bagay nga dapat man i-celebrate kagati ang spaghetti karon na sa kagahon Bumbo Cham. Ti tsakto na nga dapat tipigan tigin aton sini nga lawas. Speaking sang lawas or self, may quote man ako diri Bumbo Angel. Ano nang ako? Bali ini nga quote Bumbo Angel. Gindihon ko ni siya halin pa sang last year 19 basta do mga lawig na
90s pa ni. 90s ko pa ni nga gindihon. Subong ko lang ni Buyan nga 2024. Budlay mag-English ba? Jel? Oh. Tani ko preparar man ko Bombot Champ. Oh, perte. Oh, awan ni akon nga quote nga mabilin sa aton sini nga mga kabumbo. Christmas is about giving. Di ba mo Angel? Christmas is about giving. All right. So, give yourself an exceptional gift by grasping on how to discern right from wrong and live with it. Oh. Liwat. Liwat. Para amakon liwat. Kanaman. Ma-absorb liwat. Liwat. Christmas is about giving. So give yourself an exceptional gift by grasping on how to discern right from wrong and live with it. In short, Ha? in short, Amo na siya, wala na in short ah. In long niya ang akon. explain sa mga kabombo natin, Bombot Champ. Explain. Oh, sa pinakamalipot sini nga pulong, iti mo man yapon gali mo mobile no. Hindi man in short no? Ang punto sinadira iya subong nga Paskwa. Hatagan mo sang pinakanami sini nga regalong imo kaugalingon. Pinaagi sa pagtudlo sina or pag-train or pag-upskill sang imo sini nga kaugalingon nga matudloan mo, no? Nga kabalo sa iya bala magtumod kung ano ang eksakto kag kung ano ang sala. Oh, kag iga kabuhi mo ini. Di pala, Jel? Oh. Ti halos tanan kita sa mga kabumbo naton dalagko naman yara na sa insakto sini nga paminsaron, may kalabanan sa aton mga professional, mga entrepreneur, so on and so forth. Kumbot siningon bala, may ang iban sini mayara sang label sa ila sini nga estado. Pero hindi tanan sila kahibalo mag-distinguish sa eksakto kag sa sala. May iban dira iya nga ti bala na gid nila nga sala. Pero ti kung ano man iya nga mga konsiderasyon dira, tingwaan nila iya nga ang sala mangineksakto. So hindi maayo sini iya ang makahambal kita nga ti at the end of the day mahambal ka bala nga ti nahimo mo ang insakto bisan sala, okay lang? Ano ganinang hambal nila nga ti the means does not justify the ends? Ano na? Tiyan mo na, Bumbo Angel, nagkakadapat nga makahibalo na kita subong mag-distinguish, magpili, maghibalo, magtumod sa eksakto kag sa sala. Munang pinakanami sini iyang gift para sa imo sini nga kaugalingon. In short, nakadilargo ko subong. Naubsan ako sang short. In short, Bombot Champ, ang common sense ang tagsa sa aton, kumbaga i-enhance pagid naton sa mas maayo nga critical ways sa pagdesisyon man. Kag amo to kayo hambali mo pag-assert sang insakto kag sala, kag hindi gid ma-justify ang isa ka resulta sang binuhatan kung sala ang pinaagi, kung sala ang pamaagi sa pag-abuhat sini. Amo nang pulong man ang quote of the day subong ti na preparahan ko man ako Bombot Champ para nga tito kwan man, nosebleed man, kagati, makwan na. Kumbaga mas learning, makwan siya, mas maayo nga life lesson, pero tiining... Amo ni siya kaleo, the ends that do not justify the means. Bombo Angel. So, one should not act immorally or unethically in the process of doing good. Kumbaga, hindi ma-justify kung anong kwan Sano pa nakahambal nga muning resulta, nakapakal ko sang cake kung kuha mo man tuloy sa istante sang baraligyan, ti hindi man gyapon account Bombot Champ. All right.
amo na. Pero ang taon ta ko sini mga plastada man sang Christmas celebration. Dili sa bahin sang Iloilo City kay ti supong yung pomotsam do batsaganta do sako ginman sa may syudad pero ti do ang Christmas rush bala puro salakyan diri ang mga batsaganta nga nagapaipit sa traffic diri sa Iloilo City. The same time sako ay man ang pagplastar paghanda sang mga pagkaon para karon sa gabi kagati kung ano sini ang mangin plastada man when it comes abi sa mga palupok kag kung mangin magahod bala ang celebration sang December 24 diri sa bahin sang probinsya kag syudad man abi sang Iloilo, Bombocham. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Angel Tan. So lauman ta pa kay hambal ni Mama Rizal Mabakyaw siling niya grabe ang demand sang pork meat subong iya. Umalin pa sang nagligad sini nga mga binulan pero ang numero gani isang pag-ihaw hamako ninyo from 190 naging 100. So madamo-damo banwa. No nagkasubong iya nga nagduble. Ti butsilingon sina nga may pagsaka man or lauman taman ang pagsaka sang presyo sang karne sang baboy sa mga karne gani isang manok particularly mga litson man bala nga manokaw may pagsaka man gani isang presyo hilabi pa sa native siniya nga manok. Pero ti sa mga kabumbo naton iya nga may ulo extra ka makasarang kag do amo ginang gusto nga ihanda sa ibabaw sang lamisa ti gabakal sila bisan medyo mahal-mahal kaya mahal nila once a year man lang ini. Pagbalik nato na banwa duga nga mga balita kaga impormasyon ang palinton nga nagakadapat siniya no nga mangin responsable kag maghinalungon kita subong iya nga holiday season para malikawan ta ang anuman nga sa isang injury o kon pamalatian balikan tay ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumor. Mga palangga nga kasimanwa sa ulugon naton ang Paskwa nga puno sang kasadya kag paglaom. Dumdumon naton nga ang matuod nga mensahe sang Paskwa amo ang paghigugma kag paghatagay. Sa aton mga selebrasyon sini nga Paskwa, indi man naton pagkalimtan ang aton mga kauturan nga ginakulang sa pangabuhi. Ipaambit naton sa ila ang grasya kag kalipay sining tion sang Paskwa. Padayon kita nga maghumpong kag magbinuligay para sa kauswagan sang probinsya sang Iloilo. Ini si Governor Toto Defensor. Kaupod ang akon pamilya kag sang aton partner sa kauswagan Mayor Lian de Buque, our partner in good governance. Kag uswag Ilonggo Party List nagatamyaw sa inyo tanan sang malipayon nga Paskwa kag mainuswagon nga bag-ong tuig. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon, bangod ang imong first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Nag-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay.
Narito na ang pinakahihintay, ang bago Legendary Game Pal Performance Feeds. Para sa inyong mga manok panabong mga ka-legend, sa bagsik at daling panalo ka. Kumpleto mula sa BB Stag Booster, BB Stag Developer, Breeder, Maintenance at Power Conditioning. Legendary Game Pal Performance Feeds. Mabibili na sa inyong suking poultry supply at agri-vet store. Legendary Game Pal Performance Feeds. Alamat sa bagsik at galing mula sa New Panay Agri-Ventures Development Incorporated, maker of Love Feeds. Ini si Mayor Jerry Tredias, kaupod sa akon bugos nga pamilya, panamyaw gid sa inyo. Sang malipayon nga Pasko kag bagong tuig para sa tanan. May the light of Christmas guide us towards a bright and prosperous future. Nangin nausuagon ang aton nagliligad nga mga tinuig. And each year, we always finish strong with numerous awards and remarkable accomplishments. As we approach the new year, let's continue to be united, ululupod naton nga ipadayon ang kauswagan sa aton syudad kag tagsa ka pamilyang Ilonggo. Again, I'm wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko. Apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon ilabi na ang karne, itlog kag seafoods.
Takpano kon putson sang maayo ang mga pagkaon agud marikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud hindi matuluan sang ilatagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kon sa mga bulutangan kag lugar nga hindi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro, Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ijereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agud mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna nga launa. May winner kita! 1, 2, panalo! Narito na ang special draw winner na nanalo ng 500 pesos cash at isang limited edition AM/FM radio with LED light. Pwedeng rechargeable, pwedeng di kuryente at hindi fixed dial. Sa sinimatinunaw yata na nato ng pangalan sang aton sining special draw winner nga magabaton sang 500 pesos nga cash plus limited edition nga radyo, wala na ka-fixed dial, may LED light flashlight. Kag pwede ini sa kuryente, pwede man sa battery. Yan sining proof of purchase. Birch Tree Fortified, 59 anyos, taga Sitio Lamintao, Talisay, Barotac Nuevo. Sitio Lamintao, Talisay, Barotac Nuevo, Iloilo. Eduardo Brillo, ginawag ikaw ni Bombo Cham, 52 minutos sa kaligad sa taknang alauna. May anong ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sining premyo nga nagahulat na diri sa imo sa istasyon sa Bombo Radio. 500 pesos ka cash plus limited edition sang radyo nga hindi fixed dial.
Saluat, congratulations Eduardo Brillo sang Sitio Lamintal, Talisay, Barotac, Nuevo Iloilo. Aton siniiya nga daily draw gintambukan sa ato FD Representative Ma'am Arlene Punsalan. Bisitahan naton ang Austria sa aton sininga Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Aton sininga Christmas Around the World sa Simatinion, sa aton sininga mga kabombo ang Austria ukon sa tuanay ginatawag nga Republic of Austria. Dito ni siya sa may Central Europe. Kagamangin kaupon naton aton sininga Bombo International Correspondent, si Bombo International Correspondent Annalie Higgins-Tobich. Bombo Annalie, good afternoon diri iya sa Pilipinas. Kumusta mayong oras dira sa imo sa Austria? Good morning sa Vienna, Austria. Good afternoon sa Iloilo. Around 7 o'clock now. 6:54. Oh, 6:54. Aga pa, early morning. Ma'am, nakapamahaw na ikaw? Dahil mamahaw gid kita eh. Anong sudan nyo dira sa Austria kung pamahaw? Kung ano lang da mapreparar nga katawag sini nga sudan, hindi kami giga pamahaw. We used to eat bread and cold cuts. All right. But subong niya diri sa bahin sang Pungsod, Pilipinas, Pizza 24, bispera sang adlaw sang Paskwa. So dira aga naman sa inyo, 24 man dira, ma'am, I do believe. Yeah, that's right. All right. That's Now, right. ma'am, kumusta dira ang atmosphere dira iya sa may Austria kung chimpo sa bulan sang Disyembre dira sa inyo sining lugar? Sa diri sa Austria with starting end of November, we have a Christmas market until the 22nd of December. So Christmas market, I do also a Christmas market sa amon nga gamay nga village, ga participate man ako. I'm selling what you call this Filipino products. Ang mga ginabaligya mo ng mga Filipino products, mga katulad sang Ma'am Annalie? Mga angels, halin dira man sa aton sa Pilipinas, supply sang akon nga miga man nga Pilipina, nga they making import and export, yeah. So bulig ko lang sa iya kung ano ang iya presyo, ginaginansyahan ko lang. So I earn also money from that. So madamo or porsyento sang Christianity in terms of religion, madamo dira ang Christianity tapos ginasundan sang Catholic. Kumusta bala ma'am ang experience dira, the way nga mag-celebrate sang Christmas ang mga Austrian ikumparar mo sa mga Pinoy? Of course lain no ang ilang tradisyon sang kay they are very Catholic no ang Austria is really religious country. So they celebrate also with the families. Everything with the families, and then the next day on 25th they celebrate with the friends and also with families. Okay. Speaking sang celebration, may handaan gina Ma'am Annalie. Usually anong mga ginahanda dira nga pagkaon sa celebration sa mga Austrian abi kagati may ara naman nga na influence sa bisang Pinoy? Ano-anong mga usual nga gina-preparar during those celebration? Ang mga Austrian people, they celebrate the Christmas with the kids, with the families. First of all, at 6 o'clock in the afternoon, they go, the kids will be brought outside, or because you have to close the door of living room. Kina-close nila, kay gusto nila nga ang i-put up nila ang Christmas tree before mag-open sang hindi unlike us nga nakatindog ng Christmas tree, no? Yes. Sa aton.
okay lang ang mga kabataan makita nilang Christmas. Diri hindi. Ginatago sa kabataan. Tapos i-prepare ina siya at 6 o'clock. Tapos kung ilagaw sa mga lula kag lulo ang mga kabataan, then they come at 7 o'clock within 1 hour. Then amo na pag bell sang sang tawag sinisang bell, Parents. no, pag bell na masulod ang kabataan. Tapos, makita nila nga it's put up already ang Christmas tree. But nowadays, kay na ano na nila, natun-an naman nila sa iban nga mga culture nga they put up Christmas tree. But usually, they don't put up Christmas tree. They put up Christmas tree on the day of Christmas. So, ang pagkaon nila is around cold cuts, breads, mga amula na pika-pika. Pero may ara man silang kisa ano man sila sang mga ducks, they gina-oven nila ang ducks, no? Roast duck, hindi Sorry? Roast duck. Yeah, that's right. Tapos turkey man gina-roast nila, tapos ano man nila. They usually ang mga puti diri, mga Austrian is fish ang ila ginahanda. Mahilig sila sa isda. Kag cold cut. Uh-huh. Yeah, kag cold cuts. Amo lang na pero tapos kung wala may influence na sang Pinoy abi or kung kamo within the Filipino community kung kamo mag-celebrate iyati ang kung anong inanda naton diri sa Pilipinas for sure ginadala nyo ginira. Tiyo, para sa kabataan ko, because they are born here sa Austria, so mix ang akon nga food, mix ang amon food. But they like also Filipino food. Ang Filipino food, number 1 ginahanda ko is lumpia, lumpiang Shanghai, pancit molo, pancit, because the kids really like that. Kung diri sa Pilipinas, ma'am, may makakita ni sang lumpiang Shanghai, target lock na dayon? Oo. Maski sa maski diri amo man mga Austrian subong na sila, they are born already with rice and mga lumpia, mga soup. They really like it. Pag na-influence mo ang mga puti madali, ang iban hindi man, ang iban sila ma-influence. May mga simbang gabi or misa di Aguinaldo man dira, ma'am, sa Austria? We have sa mga Pilipino, okay, may ara gina sila. Nga sa mga Filipino community may ara. Pero ang mga Austrian, they go to church first Advent until fourth Advent. Amo nang ilang nga simbang gabi. Apat lang ka session na 4 ka Domingo. May mga Christmas party man dira, may mga exchange gift, may mga games, just like sa mga Pinoy dira. Sa Pilipino, if you join sa Filipino community, of course may ara. Sa mga puti, may ara man sila because we have one family always na ginakantuan namon nga ga-exchange gift man kami. Puro man mga kabataan nila nakapangasawa sang mga Austrian na ga-mix na sila, they already ga-improve na ang mga nila, mga tradisyon. Anong pinaka-common nga gift dira, ma'am, sa mga Austrian, abi? For example, may isa ka Austrian nga nakaupod sa celebration or may exchange gift. Anong masami nga mga ginarigalo sa mga Austrian sa ila siniya nga maisig kapariyo, abi? Usually, the Austrians give chocolates. Kay kung Pinoy kaya, ma'am, kung hindi, maghahanger mo. Oo. Di ba? Hanger, kabo, midyas. Mga Austrian niya, chocolate. The Austrian give chocolates. Alright. And Christmas decor. Okay. Mga Christmas decor. Amo nang ilagay na panghatag. Okay. Ang official language ng Austria is German. Yeah, that's right. Paano ikaw maghambal nga Merry Christmas sa mga Austrian? Abi, paano ikaw mag-greet, ma'am? Frohe Weihnachten. Frohe Weihnachten. Groher?
Bruhe? F-R-O-H-E. Ay, oo. So, paamo na siya maghambal sang Merry Christmas. Yes, that's right. Prueba Inacten. Alright. Si Ma'am Anali, taga diin gidya? Ako Ilonggo, gid ako, tagalapos ako. Abaw, tagalapos. Oo, tiba si may mga paryentihan ka pa di nga i-gusto i-greet, ma'am? I-shout out ko gid ang iyang duwa ko kananay nga subong-suga pamati sila. Merry Christmas sa kay Irene kag kay Early, yeah. Enjoy your Christmas. Tapos ang mga paryente, mga classmates ko batch 80 sa West Visayas, yeah. Merry Christmas sa inyo tanan. Tapos ang miga ko subong nga pamati si Acela. Yeah, Merry Christmas. Kag sa mga paryente, kumanda kung diin dira nga lugar naton kapin pa diri sa Austria ang akon nga miga, paryente nga miga nga naghambal nga ako interviewhod kay na huya siya. so Merry Christmas kay Caterina Briones, yeah. Tapos kung diin pa nga lugar diri nga makabati man, Merry Christmas kung sino man nakakilala sa akon. All right. Kag sa inyo man dira, Merry Christmas man dira. Merry Christmas man, Ma'am Anali. Thank you so much for your time. God bless. Okay, thank you also, yeah. And hope to see you when I go home. Yes, ma'am. Ayos, kita. Okay, good. All right, Merry thank you so Christmas. much. Merry Christmas. Deri wavit sa aton sini nga mga kabombo, si Bombo International Correspondent Anali Higgins Tobich. I hope I pronounce it right sa aton sini mga kaari na kung paano magaling mag-greet sang Merry Christmas, Tita Reg, sa in German. Frohe Weihnachten. Liwat kay dumidyo gina-exaggerate ko to. Frohe Weihnachten. Dapat kung German kuno Tita Reg, do medyo may slight ughad ka mag-pronounce. Sa aton sini mga kabombo. Deri wavit aton sini nga Christmas around the world. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. So, ang nanotisyaran ko sa German bala Bombomel nga tinaga kasami nila ang ending N, no? So, pares na Volkswagen, no? May N gid Gattenmogen, no? Frohe Weihnachten, no? So, diri ko na realize nga may isa ka ginatawag na bala nga OPM song, pero hindi na siya gali original Pinoy music, Tita Reds. Ang masaming nakanta ni Piolo Bla nga ako'y sayo, ikay saken. German gali na! Sus, Maria kagusip. Perte, no? Anyway, sa aton sino mga kabombo, standby na kamo sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot siya, mablang cover gabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Oras 6 minutos na kaligad sa tak ng alas 2. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 22 to 28, 2024. Sa Disyembre 25, ang tanan ginaagda nga magtambong sa misa nga pagahiwaton sa La Tolda umpisa alas 11 sang aga to celebrate and honor the birth of Jesus Christ, the light and the Savior of mankind. This weekend is the last Saturday of 2024. Don't miss the chance to spend that day sa Plazuela de Iloilo. Kaupod ang Rock Station Band sa concert at the plaza. Mangininyo umpisa alas 6 ng gabi sa Disyembre 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, Christmas edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw. Alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw, agod nga ang kalinong kag pagigugma, amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa kadlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kabombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nag-eskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila, kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo!
Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag indi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kung hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kung pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sang good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market.
mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Mamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Pasko. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub 1 ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Hindi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung hindi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud hindi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon, agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids. Sa inyo tanan, mga kabombo. This is Tita Regine on the eve of Christmas. December 24, 2024. Kamusta inyong pagpanghanda? Baw daw, doon nakibot man ako kainang, hindi traffic. Dari sa syudad sa Iloilo. Siling ko ba, nagpahimuyong, naguro ang tanan, ara na sa ila panimalay, kag disi na sa pagluto para karon sa Noche Buena. So, nag-countdown kita by the hours, minutes, and seconds na, no? Because dali na lang gid ang birthday ni Papa Jesus, our Savior. So, let's check ang aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love.
Yes, mga kabombo, gamay na lang gid nga parik-parik. We have exactly 9 hours, 37 minutes, and 36 seconds before Christmas. Ready na ka mo dira? As in, ano pa ang kulang sa lechon? Ang apple, pwede man ang plastic, or pwede man, bisan wala na lang apple, importante may lechon. Kung hindi kaya, ang bilog na lechon, sa lata nga lechon. Pwede gid. Lechon manok, pwede man. Anyway, good afternoon gid sa inyo, kag sa inyo nga mga nakaupod sa inyo panimalay subong. Ang iban, nag-start na sa ilang celebration. Siguro may mga reunions, may mga Christmas parties. So, enjoy lang gid ka mo dira, ha? And whatever beautiful memories you have, later on, pwede nyo gid nga ma-share ina diri sa KLP ang inyong very memorable nga Christmas experience for this year 2024. So email nyo lang na sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or you can still write your stories and send sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na ang aton nga ambahanan para sa inyo sa sining hapon from Valen Grace, Lagunilla. Hanggat ako'y nabubuhay. Good afternoon, this is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin.
Hanggang ako'y nabubuhay. Beautiful song on a beautiful afternoon, the eve of Christmas, Hanggat Ako'y Nabubuhay by Valen Grace Lagunilla. Balik ito sa lechon. Hoses nga mahal-mahal na gitsubo ang lechon. Hindi very affordable, very practical. Kung okay man lang kami yan sa lechon sa lata, lechon manok, lechon nga tinapay. Di ba? Damo-damo, nagigya ka-creative, nagigya sa mga tao subong. They can just make so many forms of lechon. Kung wala na gid picture parehas ang kilala ko, picture na lang. Hindi carry ang tunay na lechon. Anyway, good afternoon gid, no? It's not so much about lechon. Ang Christmas is all about being together with your family and your loved ones, sharing love with one another and welcoming the birth of our Savior. Diba? It is now 28 minutes after 2 o'clock. Sige, basa na kita sa ating mga stories. We have one coming from Lola Neni sa 3rd District. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo kung sa katapos ng Bombo Radyo. Nagapasalamat gid ako sa aton mahal nga Dios nga amo si Jesucristo nga ginhatagan naman niya ako sang kabakod sa pagsulat sa sining maayong kaagahon. Ba early morning gali ha ang pagsulat. Nagasulat ako sining akon kasaysayan, ginapangamuyuan ko dinhi sa aton mahal nga Dios. Sa pagsulat ko nga ini, ginhatagan niya ako sang kusog kag kabakod. Tungod sa adlaw-adlaw, kun kaisa, to hindi na ako katakod sa paghangop sang akon nga kahimtangan. Dugay ko na ini ginaanto sang akon sakit. Tungod sa pagsalig sa aton mahal nga Dios, ari, nagasulat naman ako sa akon kasaysayan, sa akon kabuhi. Sugudan ko ini nga akon sulat, tuhoy sa palahubog. Nga ang palahubog, hindi dapat sundon tungod sa naeksperyensyahan ko nga madamo. Sa mga hubog nga tawo nga nagakadisgrasya tungod sa pagkapalahubog. Sampol, saban ako. Tungod sa pagpahubog, nalipat na siya sang iya kahimtangan. Ngang iya kwarta, kinahanglano namon sa pagbata ko. Nabalaan naman niya nga ina nga kwarta, importante gid na katama. Tungod sa temptasyon sang panulay, nadala dayon. Sa pagkuhit ni taning, dayon niya upod. Nasulat ko na ini sa mga sulat ko sang una, tuhoy sa pagbata ko, sing ikaduha ko nga pagbusong, nga nagpangayo si bugtong ko nga lalaki nga bata, nga hataga namon siya sang manghod. Kay sa katupad namon nga balay, madamo sang bata, kagkagahod sa ila. Sa dungation, siyam na siya katuig. Tita Regine, din ang pagbasa mga naka-enclose ha, sa parenthesis. Okay. Alright, so, di na kita masugpon sinido kalamo sa naka-enclose sa parenthesis. Sige, balik ko Tita Regine sa pagpadayon sa sulat ko. Ining bana ko, mabuot maninit siya kung hindi hubog. Mapisan, kaglabi sa tanan, nga bukay na ang buhok ko, wala gid ko katilaw, bisan pitik sa iya. Ara man lang gali. So, mula na ugaling, kung mahubog, wala espiritu sa ginapanghambal niya. Siguro sa pagpahubog lang ina siya gapautwas sang kalain buot niya sa akon. Sa una, may ara kami 5 ka karabaw, 3 ka baka, 14 ka kanding, kagahupot man ako baboy. Ang manok ko nga ini, sa 4 years old pa lang si Bugtong, kapala istorya ini siya, kung kaisa, ginasugo ini siya nga istoryahan sila sang katulad kay amo kagbao. This is not about the manok, ha? Sa imo na niya bugto nga bata. So, hindi gani Jack and the Beanstalk. Amo na, ang ginapang istorya. So, tapos niya sina istorya, about dayon na ina siya hatagan kwarta,
Gakakibot lang ana ako kundi naghalin. Ti sabat niya sa akon. Ginatagan ako ni Tito makwarta, tapos ko istorya kay amo kag bao. Tapos sila nga tagua ina. Ti dayon ko man ina taguon. Ginaalkansiya ko ina kag kundako na ginabakal ko manok. So isa sa to kaadlaw, nadula si Bugtong. Napulo na sa to katuig ang edad niya. Ayawan ako pangita sa iya. Gin pang balay-balay ko pangita, wala ako makita. Ayawan ako pamangkot kung nakita nila si Bugtong. Ti wala ko gid makita. Sang hapon na, nakita ko siya, do kapoy katama. Puwerte tani kaakig ko, pero nangibabaw ang kaluoy ko sa bata. Baw nga bata ka, din ka nagadto. Balyanay tagua. Napulo ka peso suhol ko. Hilamon, dito kay Tito Diego. Nang hilamon ako, tagua na. Ti sabaylo nga maakig ako, Tita Regine, nagtulo luha ko sa kaluoy sa bata ko. Isa sa to ka bes, nagapaninlo ako sa palibot. Sako panguhit, sambana ko. Sili niya, ni latawa balaho ang mabal ko. Natanawa balaho? Ay gali, kaya nakita niya ang bata niya nga gatuwang-tuwang tubig. Container nga tag 4 liters ang unod. Tinalipay lang guro ang bana ko sa nakita niya sa bata ko nga nagsag-ub tubig. Ginahanduraw ko lang ang nagligad. Sadtong bata pa ang anak ko. Bisan pigado ang pangabuhi, apang malipayon kami nga magpamilya. Sang gamay pa ang anak ko, hindi malikawan nga hindi kami ni banahon mag-away-away tungod sa pag-inom kag panahor. Pero wala namon ginapakita sa anak namon ang pag-away. Sikreto nga ginahagad ko siya sa talamnan namon, nga ara man lang sa ubos balay namon. Kag didto, ubos ko man inapautwas ang kalain buot ko. Tapos may ginambal pa sa sako, ngayon sa iya. Tingnan mo ko man sa iya sa puti hambal niyan, mo man hambal niya sa ako, no? Para ko nung magtawhay ang buot ako, kag maumpawan siya sa kahulugbon. Tiyan mo na Sa pagpadayon, hindi pagpakita sa tawo nga ginasakit mo ako, hambal niya. Mabalibad lang ako nga nakabunggo ako. Apang kung may mahagad gani sa iya sa inom, Tita Regine, malipat man gyapon. Tinginahimo ko, agud hindi siya muhuyan, ginaagbayan ko na ang bana ko. Langkoy hakos sa hawak niya, dala kusi sa kilid niya. Bos ang una, makaintindi pa siya. Kung damo na ang mainom, hindi na siya kahangop sang tulok kag kusi ko. Di isa ka besako nang balik-balik ko sa iya. Hindi na gid maguntat sa pag-inom. Ginbayaan ko siya, apang gilagas niya ako. Pagkita niya, nga padulong ako sa talamnan, nagbalik. Pagbalo ko nga nagbalik siya, nagbalik man ko. Dayon nakita ko, nagpungko man siya, balik sa ilimnan. Wala na ako magpalapit sa iya, kundi ginatulok ko lang siya sa masakit. Dayon ko balik sa talamnan, kag magtabok sa pihak talamnan. Tidugay gawa hulat ko, hasta nga magsirom na. Nagdabok ako, kay damo lamok sa nahamtangan ko. Dugay-dugay man gawa hulat ko, tapos hara na siya. Pagkita niya nga gaaso ang dabok ko, pudayo naman niya balik. Sang ulihi, gabi na, hindi makita ang tao kung maglakat sa dalan. Hinay-hinay ako pa uli, kay damo na ako mabatian, huni sa mga sapat-sapat. Nagbatsyag na ako kakahadlo. Pero wala ako magpauli sa balay, nagsaka ako sa ibabaw kamarin, dira ginahigot na ang mga karabaw kag baka kung gabi. Sa ibabaw kamarin, may tapi nga ginsarahe, kag hapnig man ang pagbutang. Didto man gani, ginbutang ang kasapatan namon. Wala pa matapos inom nila sang tiyo niya. Sang ulihi, kay gabi na, ginsugo niya si Bugtong.
Balya ka tuigan ito si nanay mo sa piyak talamnan kay may dabok didto. Adto siya, gadabok kalayo, kay ina pa ato siya. Ikaw abot sa iya, kay hindi na siya malagyo kung ikaw magsugat sa iya. So sa malipot nga pulong, wala na ako didto. Nagsaka ako sa ibabaw kamarin. Pagkakaagahon, medyo sanag na, hinay-hinay ako nanaog sa ibabaw kamarin. Naglakat ako pauli sa lugar namon. Pagabot ko sa lugar namon, timing nga may gapangita, maobra sa city. Ako dayo naghambal nga maobra sa sulod balay. Nagpa-city ako dayon. Sa malipot nga pulong, nag-obra ako sa Altatierra. Gapanglaba ako dito, luto pagkaon, kag paninlo sa sulod balay. Diri sa compound nga ini, diri sang una, ginaluto ang bread sang isa ka sikat, no? Nga tindahan. Ti ang tagiya sini nga compound, isa ka abogado, ang sweldo sang ila timbang, gamay, titingala ko nga siling, diri ako maobra sa pabrika, sa amuni nga tinapay. Okay? Gali, kay pahalinon sa tagiya ang kusinera. Kay ako gali ang pasudlon as kusinera. Ibulos niya ako sa kusinera nga ginpahalin niya. Kay gali, si babae nga ama ko, siya gali makuha budget sang gasto sa sudan sa mga tao sa nagaobra sang tinapay. Kay gali, ginalabo niya ang kwarta sang budget. Ginaupod niya man ako sa pagpaninda, kag siya man nagauyat kwarta. Sang ulihi, nagabot ang bago nga supervisor, babayi ini. Samtang kapaninlo ako sa palibot compound, ginpatawag ako. Ginpakilala ako sa bago abot nga supervisor. Samtang istoryahan na sila, nabalaan ko, nga gaaway sila sang attorney. English ang ila ginahambal, apang nahangpan ko, parte sa akon ang ila ginaawayan. Tapos nila hambalanay, ginistorya ako sa babae nga supervisor. Day, wag ka sa kanila ha, sa akin ka lang. Ako lang ang masunod dito. Hindi sila ang amo mo dito. Hindi sila ang gasweldo sa'yo. Ako lang may karapatan na mag-utos sa'yo. Nahangpan ko sang ulihi, nga garent lang gali da sa ila compound ang amo nga tinapayan. Sang ulihi, ginhagad ako ni ma'am nga magupod sa iya. Upod ako maninda, day. Sabi niya sa akin, assistant ko lang ikaw. Ako ang masusunod dito. Tiambal ko, upo ma'am. Sa wala pagali magabot si ma'am, sa nagapag-ubra tinapay nga ini, ang attorney nga ini may pagka-M. Kung magkaagahon, gabugtaw na siya, alas 3 ang aga, galapak-lapak na ina siya, pakadto pakare. Pagka alas 4, nga wala pagabugtaw, dayon niya na pasigahon ang suga. Sa kwarto namon, sang wala asang may gabugtaw, ginapalagpok niya na ang lata kuno abi na buyan niya, kung ano-ano lang da. Basta may mabugtaw lang da sa amon nga mga timbang o kung driver, kay gati ito paray malang amon kwarto sa driver kag boy nila. Ako gidna ang una nga magbugtaw, good morning gidna ako dayon sa iya. Mag-init tubig kag magtigang. So primero, okay man, kay makita niya nga bugtaw na ako. Dayon niya man na pauli sa balay nila. Pero aga-aga, gid na ang iyang pag-istorbo sa amon nga mga timbang. Kung makita iya na gani, gatumpo kami nga timbang, dayon niya na hambal. Kamo, tudlo yan na sa kaupdanan ko. Sundan niyo si Nini, nga aga pagabugtaw, kundi damo ng obra niya. Sang ulihi, Tita Regine, hambal niya, ginapasiga ko da ang suga niyo kay para hindi kamo makibot. Buot silingon, ginpukaw ko kamo. Wala man to effect sa mga timbang. Isa sa to ka bes, nagbugtaw ako aga pa, nagpalapit ang attorney. Hambal niya, Nini, dali ka, katul gid. Abi lang tawa ko na ding kakatul. Tapos ligo ang diin, sir.
Ari lang tawa, abiho. O dayo niya lus-lus ang pajama ya. Pakita sang blank niya. Ti, aradaan ako sa kusina. Ti may kutsilyo, dayon ako makita. Ti balaan niya guro, gatulok ako sa kutsilyo. Siling ko sa iya. Kaluta, sir, nga mag-isa. Ara, naging tubangan mo. Hindi ka kabalo magkarot. Kung ako ang magkarot sina, basi mapila sina. Sabay kuha kutsilyo. Matunto, no. Dayon niya talikod. Baw pagsunod aga, nanuktok sa kwarto sa ilaboy. Baya, dali, bulig kuskus ang pader. Bastos. Pamuyayaw sa bata iya. Di ang bata niya, no? Amo ni ang ngalan, di tala pag-i-mention. Gali kay ang pader sa guas ang balay nila, may nag-spray na sulat nga MC amo ni. Ito yung istorya, may ara ang ginalitan nga babae ang bata niya. Di sa ulihi, naglisensya ako sa ama ko. Uwi ako muna sa amin kasi ang anak ko ay may sakit. Pero wala na ako nagbalik dito. So sana lang din Tita Regine, madamo yung salamat ang tagpadala. Lola Neni, sang 3rd District, sang Iloilo. Pwerte man ang experience mo, no? Pero sa tuod lang, way kita niya plano, di ba? Nga magtrabaho, galing kay Tito naglain lang yung imo nga buot sa imo nga husband. So first thing in the morning, after nga wala ya katugin sugat, ginpasugat siya ka sa bata niyo, wala man ikaw nakita sa bata niyo nga do hindi mo na siya masaway sa iya nga pag-inom. Di mo tiyain, no? In short, ginlayasan mo siya. Kag nagkanto ka diri sa syudad sang Iloilo, nagtrabaho ikaw kag amo na ang imo nga nadangtan nga nakatrabaho ikaw bilang kusinera, tapos labandera, and then you found out, no, nga ay hindi gali iya ang imo nga ang mga amo ang musadto, no, mag-asawa atong attorney kundi lain gali iya ang imo nga amo. Supposedly amo to ya gali ang naga-rent sa ila, no, nga nagapag-ubra sang tinapay. But anyway, sa mga na-experiensyahan mo nga ina, siguro na isip-isip mo man, no, ay mayo, pa nga mabalik na lang ko to sa pamilya ko, gahulat, patumbana ko, kag ang bata ko. But anyway, kung wala ka nag-amusad to, no, wala ka sang i-share sa amon, sa sininga hapon. And so, thank you very much, Gid, sa imo, Lola Neni, for another story nga gin-share mo diri sa amon sa kahapon lamang program. Salamat, Gid. 2:44 ang aton nga oras. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ini si Congressman Nonoy Defensor nga mainit nga nagatamyaw sa tanan nga Ilonggo sang isa ka malipayon nga Pasko. Kabay pa ang kasanang kag kabuot nga dala naton sa Pasko, madala naton sa aton mga pamilya kag mga kubos nga mga kasimanwa sa probinsya sang Iloilo. Sa liwat, Merry Christmas and Happy New Year. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ni.
tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nag-isahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang nag-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang nag-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit
ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko kun mag-ubo o kun magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Gamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! 55, alas 2:55 ang aton nga oras. Next story naton is our Marian Sanzaraga. Dear Tita Regine. Hello and good afternoon to you, Tita Reg, also sa tanan nga staff sa Bombo Radio. Maayong hapon man sa tanan nga mga avid listeners ng kahapon lamang program. Tita, tawagan lang ako sa kay Marian Sanzaraga. Nagapangidaron ako subong sa 21 years old. Sang wala pa ako nakaagi nobyo, sang una, kinapanumdum ko gid. Ano ay han ang kinalain? Kung may nobyo ka na, ano ay han ang feeling? Siyempre, Tita Regine, bisan simto mo lang siguro nga dalaga, nagpamensar man sa subong sina, kati normal man lang ang magigugma. Ili binagid, kung may makita ako nga magnubyuhanay, nga very sweet, kaya nag-care gid sila sa isa kag isa.
Sang una, gasulod gid sa isip ko, ano gid man balaayhan? Ang feeling sang may nagapalangga sa imo nga as if ikaw na ang pinakaimportante nga tawo para sa iya. Ugaling tita, sadto, nagaisip ako nga basi hindi ko na maagyan ina. Ano abi kita maka-strikta sang akon iloy. Abi mo, wala na siya sa iban pang ginawakal permi sa akon, kundi nga hindi gid ako magsulod sa gug mga ginatawag kay dako lang nga problema ang idulot sina sa akon. Hindi gid kuno ako pwede magnobyo-nobyo kay makaguba lang ina sang akon kabuhi. Sa isip ko lang, di nga aayhan nga siya. Namana. Wala niya bala ginisip, ang iya ginapangambal sa akon nga makaguba lang ini sang akon kabuhi. Di meaning kay naman na si nanay ko, ang buot bala niya silingon nga, naguba ang iya kabuhi. Ay nako, luyag ko gitani nga ipamangkot ini sa iya. Pero nakulbaan man ako, kay basi makatilaw lang ako sa iya. Di mga daan bugat, kamot ining si nanay ko. Pero amo na, no, Tita Regine, sa sige nga pugong sa ako ni nanay, mas naga-curious pagid ako kung ano gid man bala ang feeling sang may nobyo. Gani, bangod hindi ko na mapunggan ng akon kaugalingon. Ginsabat ko si Santi, Isa sa mga nagapangaluyag sa akon sa school. Pero syempre, super secret gid ini sa balay. Ilabi na gid kay nanay, kay basi kalbuhon niya ko. Pero, sa nanobyo ko na si Santi, ay dito ko tanan na eksperyensyahan ang tanan nga first. First love, first date, first kiss, kag first heartache. Yes, tita, ginbuka niya gid ang akon nga dughan. Nabalaan ko sang ulihi, ay hindi lang gali ako ang nobya, kundi madamo kami. Pumayo na lang kay hanggang agbay kag kiss lang siya sa guya sa akon. May sakit-sakit, Tita Regine. Ang pinakamasakit pagid, kay wala mong kusugiran, bisan sino sa akon pamilya. Ilabi na gid kay nanay, kay sigurado gid. Hindi lang niya lusi sa hita ang akon maagyan, kung nabalaan niya, naging supak ko gali siya. Di amo na solo ko ang sakit, kag pait. Pero, nalampuwasan ko ato, Tita Regine. Siling ko, ang importante na balaan ko kung ano ang feeling sang may nobyo. Una, may gid man gali tita, pati special kagid sa iya. Pero sang una lang sang ulihi, hindi na kayang tunto niya ba playboy gali, kag hindi lang ako ang nobya niya. Sa subong abi mo, wala ako gid siya ginasapak tita, na init gid ako sa iya. First love ko pa naman siya, first boyfriend. Pero anhon mo, that's life. Nag-move on ako tita, kag padayon ang paglibot sang kalibutan. Kag ang pagpadayon man naton sa sulat din sa ato ni Marian would be tomorrow na because we have no more time left. So dili lang kita anay kutob, mga kabombo. Enjoy ang inyong pag-celebrate sa Christmas, kaupod sa inyong pinalangga sa kabuhi, and see to it that there is going to be meaning, deeper meaning sa inyong pag-celebrar sang Pasko sa sininga tuig. So maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow. Magasunod na ang inyong mga paborito ng mga dramas. Ang Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. So balikay kita liwat buwas, mga kabombo. Sa gihapon, ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Merry Christmas in advance. Good afternoon and God bless.